ndiyembekezera ngati pali a director amene anga ali ready kuti pasa report ina, a director amene ali ready mutapeza a MC zimukambiri. Tatokoza Pastor Boa chifukwa cha report yanu yomveka bwino kwambiri. Komano ineyo nkhawa yanga kwambiri ili pa percentage ya tithe retainers 17%. Then babanga kagiredi munomu kuti ngati tili anthu 700 ndiye kuti 119 ndamene akubweza. The rest kutanthauza unena kuti despite unena kuti mutenga initiative yomapanga kuti kaya anthu adzipereka ku ziweto zawo, anthu adzipereka ku kumano, kupereka ndi mbali imodzi yakupembedza. Ngati anthu tili pa 17%, 83% ya ma members a Seventh Day Adventist sakubweza. Nkhawa yanga iliponena kuti kodi tili bwino kumbali ya moyo wathu wauzimu, ndikuona kuti tili pansi kwambiri. Fati kuzo kumakha excited ni ma figures, koma nkhani ili pa anthu ono tsopano 83%. Tinakhala kuti mwina tili pa 45, koma 83 yo ndikuona ngati kuti ndi mpingo wathunthu tumenewo. So abusa sindikudziwa kunena kuti tingapange bwanji chifukwa choti ngakhale ma emphasis ajamapangika every quarter and ali ndi ma cost ake. Ndiye ngakhale zinthu zonse zikuchitikabe koma still more 17%. Ndiye ndimafuna ndifunse kuti kodi tingatani as a church fande tisanamizane anthu fezikuoneka kuti no ndithu ngakhale umoyo wathu wauzimuso uli pansi. Tathokoza kwambiri. Tathokoza kwambiri. Ndili ndi funso lina loti ndiyankhe. Ndithokozeda iziti nkandawire chifukwa cholimbikitsa kuti tionetsetse kuti ma project amene tikupanga akhale ma project amene angathe kukhala wopitilira, progressive, komanso akhoza kuthandiziradi mpingo kuti ufike pena pake. Ngati office kapena ngati mpingo ndi cholakalaka cha atsogoleri kunena kuti zimene zoti zionetsetsa kuti zikuchitikadi, ndipo tipeze mizi yakuna kuti ma project amene tili nawo adzikhala well funded, kuti ali ndi chuma chokwanira. Mwafunsafunso na kuti can't you add, okay, yeah, add 50%, topa 50% imene kutsala pa chalichi kuti mwina mpingo udzitsalako ndi kochuluka. Kulira kwake nkomwe kuja nyumba ino, kulira kwake nkomwe kuja kunena kuti zikuoneka kuti chachikhumi ndi zopereka timachita nacho mantha kwambiri ncha chikhumi. Tikadakhala kuti timapereka ngati mmene timabwezerera chachikhumi, loko chechi ili ndi ndalama zochuluka than office. Oleda apapa taona kale kuti office ija tikamanena kuti tagawana 50%, si 50% ija imene matsala kuchani paja ku office. 50% imene inayi imakhala yokanganirana, yokokererana, nyotsolerana. Ijeno 20% imatsala pa local church, 20% ina imapita ku general conference, ndikunena then 5% imapita ku union, 5% ina imapita ku division. Ndekuti takamalizatu kamene kaka 100%, local church yatsala ndi 50%, general conference 20%, local conference 20%, division 5%, union 5%, tamaliza 100% ija. Muona kuti ma constituency awawa muzigawo izizi amene akutsala ndalama zambiri ndinda ikutsala ndalama zambiri ndija local church. Chifukwa local church ikutenga 50% yonse sikugawana ndi wina aliyense, koma awawa kumwambaku akutenga akunyotsolera naso akaka
koma tivomereze chifukwa pa local church akuluakulu pali ntchito yayikulu kwambiri yoti zichitike. Tili ndi nkhani ya ma projects, kumanga chalichi, kumanga chani, kutani, kumanga zambirimbiri zimene zimafunika pa local church. Tipite tikalalikire uthenga, ndalama izi tivomereze kuti njosataniso yosakwanira. Koma tikadakoti chachikumi chicha tikuchipereka ngati mmene chopereka tikupereka ngati mmene timabwezerera chachikumi, then local church bwezeri ndalama zambiri chifukwa tidakamati tikugawa 50 million imene church ina yabwezera mwezi umenewo, 25 million tsala pa local church sibweziri ndalama ya masewera, bwezi tikuchita ma program athu. To concern imeneyi yoda ndiyoona Ambuye atithandize amene tikupita chitsogolo ndi mpingo wathu. Nkhani ya masemina tiyesetsa iyi ndi ofesi si munthu nene ndi malemba akundiulemba dala chifukwa uti ukatuluka sindingakhaleso pano yayi abwera mzanga ndiye kulemba nkuti akabwera mzangayo tusira na ofesi akulu. Izi zimene zinayankhulidwa muziyang'ane pamene mulowa mu ofesimo, si choncho nanga ndimene timapangira ntchito. Siyima zimangovuta kuti ifeyo timagwira ntchito nthawi zina ndati timagwira ntchito ngati andale, kunena kuti chimene wachiyamba bowa akabwera wina adzanoti bowa so afuna aoneke ngati ndani, adakhazikitsa zimafomu za visitation za chani, ati visitation umayendera nyumba zitatu zachibwana zimenezo adziponya uko. Ndiye vuto lathu no limene lolo, chifukwa ngati chinthucho chili chopambanitsa ntchito ya Mulungu ndikuganiza ine ntati ndalowa ndingochitenga dzipitirira kuti ntchito ya Mulungu idzitani kodi idzipitirira. So musadandaule, ntchito ya Mulungu timasiyirana chifukwa ndi ofesi si munthu uyo yayi. Ambuye Mulungu akudalitseni. Amen. Tathokoza kwambiri, tinapereka umalizitsi. Ndofani ngopereka ndondomeko zina zimene mina zingatithandize. Ku church kwathu kunali vuto la chachikumi. Ndikukumbukira kunena kuti titatsata ndondomeko zimenezo mwina a treasure conference akhoza kuvomereza timachola golo athu la pachaka mwezi wa namba 4 abusa amagwira ngati alipo akhoza ndivomereza. Ine ndidakhala mkulu wa mpingo kwa zaka zambiri pa mpingopo, ndiye mamuza treasure kuti olowa muno aliyense umulipititse kenakake. Ma treasure ambiri saoneka pa church, ndiye anthu amabwera ndi ndalama osabwerera nazo. Treasure obwera ku church 11 o'clock, treasure azifika oyambirira kukhalanso omalizira atolere kenakalikonse kapite nyumba ya Yehova. Munkulire chikwama cha treasure chabwino, kwathu tidankulire chikwama cholemekezeka, adzimva akhalenso ni mpando wake anthu adzimuona. Treasure omakhala mkatikati mwa anthu ena amafuna privacy, kwathu anachitawika chipinda chapadera. Moti kwathu golo la chaka chinochi tidamaliza tidathana nalo kunokuti kuthandiza mabranchi ena amene alephera. Moti ngati alipo mipingo ina imene sikuchita bwino akhoza kubwera kwathu kudzaphunzira amene anthu amacholera golo. Tathokoza kwambiri. Tonse amene tikulandira report ya stewardship tikweze mkono. Amene tikutsutsana nalo tsitse amene tikutsutsana nalo tathokoza zomwe kwambiri. Mulungu adalitse. Mulungu sakudalitseni director zomwe kwambiri. The other presenter MC tikuti bwanji chifukwa cha report la stewardship komanso PGTS. Zikomo kwambiri amayi ndi abambo, tikupitirira ndi program yathu nthawi ino ya mmawa tsopano. Sitikuye munanga apa tili ma mutu. Tithokoze kwa inu amene mukutitsatirabe kudzera pa wireless ya Kanema komanso pa masamba anchezo. Tikuyamika kuti mukuyenda nafe limodzi kufikira na muthawi. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Zochitika kuno ku session zikupitirira monga mmene mukuonera ndi kumvera, ndipo tikanali mugawo la maripoti. Okondedwa, popeza takhala pansi nthawi yayitali, tayimirira timbe kwa nyimbo
kenako tikhala pansi kupitiriranso ndi maripoti athu. Popeza takhala pansi nthawi yayitali, tayimirirani tiyimbe ku nyimbo. Timba nyimbo namba 126. Timba nyimbo namba 126, kenako tipita ku ripoti lathu lotsatira. Tili mkatikati mwa zochitika za session, ndipo nthawi ino ndi amaripoti. Iripo nyimbo ndikonda kuimba ineyo, ya Yesu mbuye wangayo, chombo ledwerene ntao moledwa ine, ndidzalemekeza tu dzina la Mbuyeyo. Ntao moledwa ine, ndidzalemekeza dzinalo. Wakukwanitsa mtimanga ndi Yesu Kristuyo, ndichite chifuniro ke, chombo ledwerene ntao moledwa ine, ndidzalemekeza tu dzina la Mbuyeyo. Omboledwa ine, ndidzalemekeza dzinalo. Zikomo kwambiri, tiye tikhale pansi. Amene akubwera kuti atipatse ripoti lotsatira ndi ya director ama department angapo. Iwowa amayang'anira department ya publishing, department ya Sabbath school, department ya voice of prophecy, komanso department ya spirit of prophecy. Iwowa ndi abusa a Hendrix Jeremiah Kalima Mahuka Tutu. Hendrix Jeremiah Kalima Mahuka Tutu wakhala ali mu utumiki wa publishing ngati literature evangelist komanso ntchito zina kufikira na mu chaka cha 2013 pamene anasankhidwa kapena anayamba kukhala abusa. Ndipo kuyambira mu 2022 iwo akhala akutsogolera ma department natural aja, publishing, Sabbath school, voice of prophecy komanso spirit of prophecy ku Central Malawi Conference kufikira na tsopano lino. Ndipo iwowa ndi amene akhala lotsatira. Mpingo tikuti bwanji tikaona abusa akalima? Zikomo kwambiri abusa, tipatseni report. Moni okondedwa, usiku oyipa kwambiri umayankhula anthu akuodzera. Ineyo koko ndinagwa uko ndili mtulo. Mwina saje nthawi koma mafuna mudziwe kuti ndagona ma 2 o'clock kucha kwa lero, nkudzuka 4 o'clock, nkukhala masiku nthawi yonse ichitakhale limodzi ichi. Thanzi limakana zimenezozo. Chimodzimodzi tonsefe tilagesi lithanzi losofunikazo zimenezozo. Tithokoze ma department amene atchulawa 4 oti tigawirane. Ndi chifuwa koma ndimaona ngati kuti mwina mwake dzimveke zimene ziyankhulazo. Ndithu choyambirira ndithokoza Mulungu wakumwamba chifukwa chondisamalira kuyambira tsiku limene ndalowa mu office 2022 kufika lero 2025. Ndimawerengezera bwinobwino ndikupeza kuti 2 years 11 months imene ndakhala mu office mu 3 years kumene tingutenena kwake.
chimene ndikuchiona cha patali ndi chimenecho, kuthokoza Mulungu wakumwamba pa chifukwa cha zonse zimene wakhala akundichitira. Okondedwa, utumiki wa publishing kapena tine kuti zosindikiza, utumiki kumenewu mu mpingo wa Seventh Day Adventist madera onse amene ndayenda zimaoneka ngati kuti anthu ndi chachilendo kwambiri. Nthawi yonse ukapita pa church ngati chachilendo kwambiri, ukafunsa akamasankha amasankha kumapeto adzisankho kusankha director kapena mtsogoleri wa publishing. Komabe anthu ena akamvetsetsa amatsatira mmene momwe. Mpingo wa Seventh Day Adventist uwona lalika mabuku sudziwa kuti ndi otani, kuti ntchito yawo nchiyani. Ayi madera ambiri amatitenga ife alaliki ngati anthu osafunikira kapena ngati anthu onkatiyendayenda. Koma dziwani ichi chokondedweni, ntchitoyi Ellen White ndi James White ndi amene adayikweza ntchitoyi. Dzina lotchedwa Seventh Day Adventist Church lisanatchulidwe, ntchito iyi uphungu umenewu kapena kuti bungwe limeneli litayamba kale. Ndiye pa chifukwa ichi okondedwa, mafuna mudziwe kuti publishing ndi manthu wa mpingo wathu. Nkhani nchakuti idayikidwa publishing kuti itsogolere mkulalikira uthenga ku dziko lonse, uthenga wakubwera kwachiwiri kwa Khristu Yesu. Ndiyeno Central Malawi Conference iyoyo ili pakalikikiso chimodzimodzi kulalikira uthenga. Mwina mungakumbuke mmawa mmene amatsagula keynote address ya president za mission statement, ifeyo mkulalikira uthenga. Ndiye Seventh Day Adventist kanena kuti ulaliki wa mabuku publishing ndiye imene ili patsogolo kwambiri, chifukwa ndi imene yasenza zosindikiza. And mudziwechi popanda publishing simungayankhuleza sabata sikumene ndiyankhule, simungayankhuleza spirit of prophecy, simungayankhuleza VOP, amayatolika, nyimbo zimene zimayimbidwa. Publishing ndiye ali mu zimenezozo, atsogolera zimenezozo. Udindo wake limotere tikuona pamwamba pali conference director, conference publishing director, komanso tili ndi ma assistant publishing directors okwanira 10, ndiye onse akwana 11. Leadership governance mmene alili wonse kulengera mmene za strategic plan page 10 pillar number 3 zokhudzana ndi utsogoleri. Publishing anaonjezera atsogoleri atatu amene zaka zingapo zidadutsa pali atsogoleri 7 okha, komano zaka chaka cha 2023 chidaonjezera utsogoleri kuti ntchitoyi ifikire mu dziko lathu lino, amene mu Central Malawi Conference konse koyenerawo kuti uthengawu upite patsogolo. Amuna amene anapangidwa interview pali brother Nasho, Faison Kachiwala ndi Philip Sungani amene adabwera atapangidwa interview kuona kuti anali successful. Ndiye ntchito imeneyi akuyigwira tunena pano. Literature evangelist analysis, kodi anthu awawa akuyenda bwanji kapena tili nawo magulu ati. Kawika tili nawo magulu atatu or 4. Gulu loyamba amene amagwira ntchito nthawi yonse, mwina pa Chingerezi tine kuti pa full time, komanso pala part time, komanso pali students. Magulu amene wawo ndiye mu chaka cha 2022 mwina mafiga oka aoneka bwinobwino koko tinali ndi alaliki okwanira 165 a full time. A part time anali 31, komano tsono ma students anali 5, onse anali 201. Mu 2023 mafiga ndi amene akuonekawo ukonso mpaka 2025 as I'm talking ndikuyankhula panopa alaliki onse alipo 181. Figa iyi kutsika
mumva zotsatira zikubwera bwanji zimenezozo. Magulitsidwe kapena mafiga osonyeza mabuku amene atuluka mabuku a ndalama zingati. Mu chaka cha 2020 panagulitsidwa mabuku okwanira 121,585,629 kwacha 29 tambala. Mabuku achichewa 2,119. Mabuku a Chingerezi anagulitsidwa 6,894. Kulala liki 202. 2021 mina mafiga omuwaonawo mafiga kusonyeza chimodzimodzi 2022, 2023, 2024, 2025 chaka chitulankhula chinochi. Sizidaoneke? Are you able to see? Okay, thokoza. Maubatizo kubzolera mu literature ministry, kubzolera mu ulaliko wa mabuku. Anthu amene adabatizidwa mu chaka cha 2020 anali 308. 2021 228, 2023 479, 2025 mwezi mafika January to June abatizidwa anthu 64. Kwa panopa ntchito idakalikiliki figa itulukira kuti kodi ndangati pomaliza pa chaka chimene chichi. Buku limene limatuluka chaka ndi chaka monga medali nalo buku la chiyembekezo komanso Great Controversy. Buku la chiyembekezo chotsiriza mu chaka cha 2021 anagulitsidwa mabuku amene adatuluka 8,000. Komano Great Controversy anali 2,000. Mu 2022 chiyembekezo 10,000. Chiyembekezo anali 7,000 mpamene Great Controversy anali 3,000. Ndingofika musimu monga chaka cha 2024 chimene distribution kugawa mabuku amenewo kudachitika kwa mwamphamvu. 2024 mabuku onse anali 10,300. Achichewa adagawidwa 2,000. Komano Achingerezi kapena Great Controversy amene adagawidwa 8,300. Mu chaka cha 2025 ino agawidwa Great Controversy agawidwa 7,920. Pamene achichewa 1,220. Tikanena za buku limene kutchula la mkangano waukulu, The Great Controversy, imene ikumana ndi zokhoma kwambiri, project limene ikumana ndi zokhoma zedi, pamene kunakonzetsedwa kuti buku limene lizigawidwa chaka ndi chaka. Komano mu chaka cha 2023 pamene tinali ku South Africa ku msonkhano olimbikitsa kugawa buku limene li, tinawuzidwa kuti General Conference komanso SID ipereka ndalama zoti bukuli lizigulidwa pa mtengo omvelera monga mmene tikugulira ngakhale panopa. Okondedwa kwa amene akudziwa bwino za buku la Great Controversy, mtengo wa 2,500 ndi mtengo otsikitsitsa, koma zonsezi zikuonera zidafika pa mtengo umenewo chifukwa chakuti General Conference idachita subsidize, idatsitsapo mtengo popereka zina. Komano Central Malawi Conference idapereka 20 million mu 2023 komanso 2024, zimene zidapangitsa kuti tikhale nawo mabuku okwanira tigawe. Ndipo 5 May 2024 linali tsiku limene kunali kugawa mabuku. Buku la Great Controversy linagawidwa, machechi ena adachita ndithu mbali yogawa mabuku amene wawo. Mwina tikazokungona machithunzi apopo awo akunkana agawa. Linali tsiku la mtengo wapatali kwambiri limene izizi kunali kuyankha mu strategic plan imene ili plan yake page 40 amene
mabuku amene tinawo a strategic plan ya Central Malawi Conference kuyankha zimenezo kuti tilakire uthenga umzole muzotani kodi muzosindikiza anthu amenewa ali pakalikiliki kugawa komanso tufika papa tuona chidwi chogawa mabuku chikupitilira amayimitsa wina aliyense pa njira kuti amugawire buku linali tsiku la mtengo wapatali komanso apa malo m'mashopu ukagawa zithunzi zochepa ndionetsa zipezi imachita area 47 pa nthawi ngati imeneyo dolika gula ewaye chani onse anasakanizana kulowa m'malo osiyanasiyana kugawa mabuku amene wawo. Brass band ndi imene imachita grace event imeneyi ndiye linali tsiku la mtengo wapatali. Kunachitikanso kuoneka kuti mbusa wa Assemblies of God atamva uthenga analifuna buku limeneli adalandira tsiku limeneli mkulu ameneyo. Ku publishing simangofika pansewu kuyamba kugwira ntchito amapita ku school kukaphunzira. Ndiye timati kuli beginners institute kapena internship kukaphunzira amene adzifikira wanthu amene apita ku school ya publishing sanene kuti apita kukagulitsa mabuku ayi amati apita kulalikira uthenga uzole muzosindikiza. Malay people amene sadziwa amati awa kugulitsa mabuku ife sitigulitsa ntchito mawu kugulitsa mabuku ndipo chifukwa ichi timapita ku school kukaphunzira. Ndiye mu 2022 8 ukalekeza 14 May anaphunzira ma students okwana 25 tindi malo athu a school LMS campus ku Airwing. Mwina amene ku Airwing simukudziwa ku Airwing ndi chakufupi ndi kumene asilikali aja amaphunzira za ndege tikamafika tupita nsewu Mchinji ukuku ndiye pali malo a Airwing. Mu 2023 12 to 8 February 12 January to 8 February anapita ku school oyamba kumene analipo anthu 16 malo omwe aja ophunzirawo. 2024 chimodzimodzi 2025 uno pa 27 April ukalekeza 3 May analinso ku school imeneyi kukaphunzira mmene angafikire wanthu. Makalasi ama beginners iwa monga nenaka kuti kuyambira pa 21 ukalekeza 27 April ndi ma students 22 anapita kukatswirika mmene angafikire wanthu. Ndi amene wawa amaliza Oktoba la abwerayo mu 2025 nalandira madiploma awo. Kulengera pa strategic plan pillar number 1 mu strategic plan yathu ya Central Malawi Conference plan page 40 poyang'ana chimene chocho ife a publishing amalangizidwa kuti aphunzitse wanthu njira zofikira munthu aliyense ndi zosindikiza zimenezi monga mbali yofalitsa uthenga. Pachifukwa ichi mlaliki aliyense amapemphedwa kuti apeze nzake kapena achite recruit munthu amphunzitse kuti akhale mlaliki. M'machachimo mukadzamva alaliki akufikirani kukufotokozerani kuti panafunika kuti mutakhala mlaliki wa mabuku inuyo mudziwe kuti chinthu chimene chichi nchophunzitsidwa chooneka kuti munthu aliyense akhale mlaliki. Mafuna ndiuze mpingo uno mu Central Malawi Conference monga tasonkhanamo titsatire mbali imeneyi yakalalikidwa kwa mabuku kagawidwa kwa mabuku kwa anthu. Mpingo wonse utatota kasika uyitsatira njira imeneyi. Dziko lathu lino dera lathu lino chigawo chapakati chino chikhoza kutembenuzika dodoliro chifukwa tili ndi uthenga wa mtengo wapatali wamphamvu umene mipingo inayi ulibe uthenga ngati umenewo. Ndife amwayi okhala ndi chinthu chimenechi chida chotembenuza wanthu kuti adziwe chilungamo cha Mulungu wakumwamba. Mpingo uliwonse umapemphedwa kuti uzikhala ndi library
imene mamembala mu mpingomo adzikhala ndi mwayi omwe akabwereka mabuku nkuwerenga. Tikawerenga pa Chivumbulutso chapter 1 verse 3, odala iye amene awerenga ndi iwo amene amva mawu achinenerocho nasunga zolembedwa momwemo, pakuti nthawi yayandikira. Anthu amene sawerenga okondedwa ndi anthu owopsa, chifukwa amakhala mu moyo wombuli. Ndiyeno mpingo uliwonse publishing imalimbikitsa kuti akhale ndi library posungira mabuku. Amene sangathe kugula mabuku amenewo akapeze ku library ko adzikawerenga kumeneko. Anthu amene ali ndi chidwi chowerenga akusangalala mu library monga amene alili awa. Lilongwe Central Church alinayo library, Kakule alinayo library, Biwi area 22, Nches sector 7, Kalinga Lingazi area 49, Galiva ndiwe naso amene kuti feyo tikukonzetsera kuti tikhale ndi library. Zimakhala zosangalatsa mukamafika machachi amenewo kuti mukabwereke mabuku nkumawerenga. Kodi zovuta nzoti chani mu utumiki umenewu? Ku publishing kuli mavuto awa: kuchepa kwa mabuku mstolo mathu ku ABC, mabuku ndi ochepa kwambiri. Vuto lina ndi mabuku achilankhulo chathu ndi ochepa, ambiri ali mu Chingerezi. Limeyo ndimaona ndi vuto. Komanso nkhokwe yosungira mabuku amenewo ndiomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa ngakhale mabuku a Chingerezi amenewo tulephera kukagula kamba kakuona kuti forex, ndalama zakunja monga dola, sikupezeka. Azisachi mwina mkozi ugenza kuti ndikapita ku Jenini ku ABC ndikapeza mabuku a mitundu iyi. Mabuku amene akusowa chifukwa chokuti forex ndiyosakwanira. Kupita amati ayi kuli bwanji nkobwino kuoda mankhwala kusiyana nkuyitanitsa mabuku anuwa. Zimenezo tikumana nazo mu publishing. Kupita ku nkhokwe yathu ya mabuku, alika mabuku mtima mwawo akumva chisoni, agwetsedwa mphwayi chifukwa akapita akumpeza mabuku okhawo. Ndiye ngakhale makasitomala amene mafikira mabuku atuwa ayilofeka kuti kodi simungabweretse zina zana mudabweretsezi izi, ndiye basi mudzibweretse chonchi. Ndiye wena monga mujaimane kuti nambala ya alaliki ikutsika china chifukwa cha zimenezozo, wena akaona kuti awabweze kwa kastomala, simungabwere na nyowani mawa ntenga mpita so buku lanji abwerera mbuyo, nambala ija yatsika chifukwa chakuti kulibe mabuku okwanira ku nkhokwe yathu. Challenge ina ndi monga nena kale, amene adagula kale sangabwerezenso magula lomwelo. Ngakhale upititsa kadulo okwanira kuna kuti inu mwagulire wena bukuli ali iyayi, si zimenezozo. Ine ndifuna buku lina. Ndi challenge imene inayo. Mabuku odidwa agulise amene amayenda malonda kwambiri sakupezeka. Ndiye monga nena kalenso kuna kuti chilankhulidwe chiutsekeleza kuti ifeyo publishing tithamange ndi uthenga umenewo. Aliki ambiri ayisiya ntchitoyi, komanso aliki sakumana mchoko pa chidwi, sakulimbikitsidwa iyayi. Chimene salimbikitsidwa njani? Ngakhale ku ofesi yathu ya ABC kumeneko akumana nzogwetsa mphwayi munjira zosiyanasiyana. Inde ngakhale chani kodi atsogoleri amene apangitsa kuti alaliki amabuku agwe mphwayi asapitirize kugwira ntchito yawo. Monga nena kale poyamba, ngakhale m'machachi mwanumu, m'machachi mwathu tikapita feyo alaliki amabuku sationa ngati anthu ofunika. Ambiri amatiuza chichewa, amanena chonena kuti anthu aja opemphapemphawo koma munene mulaliki wamabuku. Okondedwa,
mafuna talengeza mpanda kuja uno kulira kuti alaliki amabuku amene mmaona mmakachisi mwawo amene amafika mukachisi mwanu mukadzafika pawozeni kuti amene ngopemphapempha mudziwe kuti inuyo mulakwira ntchitoyi komanso mwini wake ntchitoyi Mzimu Woyera. Mwalandira anthuwa mudzilandire ife tikafika chifukwa tabweretsa chakudya cha moyo wanu wa uzimu. Mulaliko mabuku monga nene kale palibe ambiri angafika poti awachite sapoti ayi. Mkumano wa mayiko ambiri pa chaka chimodzi pakatha zaka 5 unachitika ku Malawi kuno timati Literature Ministry Congress. Mu chaka cha 1998 idachitika ku Malawi kuno ku Komesa Hall. Koma chaka chino inachitika kunoku ku Malawi kuno ku Linde Hotel kumene anthu okwanira 1300 ifera sonkhana kuno utachepa mayiko 24 anabwera kudzachita support ntchito imene iyi. Ndi pamene alaliki ambiri ku Central Malawi Conference kuno atatakasidwa nalimbikitsidwa chifukwa cha mkumano umenewu. Tinayamba pa 9 kulekeza pa 15 December 2024. Mukozongona chithunzicho titasonkhana mene popo Mozambique, South Africa, Botswana. Chioneka? This one. See chioneka? Awa Malawi wakambira anali apo. What is it? Oh. Kono kusidzioneko. Zazima. You people. I thought you were enjoying this one. Hey. All right. Muzimva dunenazi komo. Muzingofetsera dunenazi. Ma sales campaign timakama sales campaign timakakhala pamalo kusankha town ngati kunoku kuje ni ku Mchinji kuno nkusankha dera lake kuti kumeneko ife tikachita camp. Tikachita camp kumeneko ndiye kuti kumadzulo kwake kawikawi timachita uthenga timalalikira pa dera limene tasankhalo. Mchaka cha 2022 kudawinidwa miyoyo 118. Chaka cha 2023 sidapangike. Koma mchaka cha 2024 anthu 245. 2025 mapulani amene wali nkati kuyembekeza kuti zichitika tikhala nayo sales campaign. Retirement. Kukhala mulali wa mabuku umachita retire monga mene mugwira ntchito zinazo umachita retire. Chaka cha 2024 ife alaliki athu awiri anachita retire. Munthu akafika zaka 60 akugwira ntchito. Tondazo kuti akafika zaka 60 zobadwa amatha kuchita retire. Ukagwira ntchito zaka 15 pamene zifika 60 utagwira ntchito zaka 15 ngati umachita qualify ngati umafikira credential kapena license umachita retire. Nde ndifuna ndiuze church ino kuti mudziwe zoti alaliki amabuku ali ndi mwayi ochita retire akagwira ntchito. Munthu akalandira retire amalandira zake mwezi ndi mwezi. Kodi lingarani kuti ipite patsogolo ntchitoyi. Pali plani
munchaka cha 2025 chino alaliki athu aphunzira kutumikira uthenga umenewu kupsolera pa smartphone adzigulitsa sagulitsa ntchito malo ogulitsa adzifikira akasitomala ndi mabuku pa smartphone. Plan imeneyi ikubwera tikhala ndi training posachedwapa. Komanso kutengera chifukwa cha alaliki akapita ku refresher course amakapangidwa kuti akumbukire kapena kupeza nzeru zina za mafikiridwe a anthu. Mwina chiyo chimene magwiritsa ntchito mawu awo kuti mumvetsetse akachi refresher course amakapeza nzeru za mafikiridwe a anthu kapena magulitsidwe amtengo wapatali, nzeru zopambana. Nde every 6 months mlaliki amayenera kupita ku refresher course. Akamakabwera ko amakabwera atatswirika. Ena a business ngati mungafuna makamvaso language yofikira munthu mutadzesera okhala literature evangelist mudzakwanitsa inuyo kuwafikira anthu. Pamene namba ya alaliki ikutsikira mlaliki aliyense akupemphedwa kuti awonjezere nzake kapena akhoza olemba awiri atatu kuti ntchito ipite patsogolo. Koma anthu ambiri safuna kutsatira iyayo. Benefits and incentives. Mlaliki amalandira kachiongola dzanja pamene iye ofikira golo ka 5% pa mwezi uliwonse, komanso pa mapeto a chaka amalandira 2% ngati kachiongola dzanja. Mlaliki wa mabuku amenewo. Tili maganizo onena kuti buku la chaka ndi chaka, missionary book of the year, iwonjezedwe nambala ichuluke isakhale ngati imene ili chaka chino mwayi. Komanso machidwe ake idzigulitsidwa, buku lidzigawidwa tikangoyamba chaka osati magawa mu May June koma lese January or February. Chiyang'aniro chimene chocho tili chiyang'aniro chonena kuti budget ichite increase ya alaliki kuti adzifika mu seminars yawo osiyanasiyana. Mlaliki akapita kupita seminar nzeru zake zimakhala zobunthwa, satha kukhala ndi chani kodi ukadaulo wina wopadera. Ndibwere department yachiwiri ya Sabbath school. Sabbath school ndikugunda wa mtima wa mpingo Sabbath school kamene kuti ndi mtima wa mpingo Sabbath school imene imayang'anitsitsa kwambiri pa zifukwa zake zilipo zinayi. Chifukwa choyamba cha Sabbath school ndiye kumpanga munthu kuti akule moyo wauzimu. Sabbath school imathangatira kuti anthu aphunzire fellowship kapena kuti chidyerano. Masiku ano m'mipingomu anthu sakuchita ngati mmene lili kanthawi. Nachita chidwi ndi mpingo ino ake nakapemphera Sabata lomweli. Chidyerano chimene chidatha awo akudyera pamodzi. Mmamva nkhani mmakambirana. Mukachoka pamene pajapa ndi pamene mmakhala kuti mwatswirika amene mwatakasikidwa mzimu wanu kuti mukafikira anthu ena. Zimezi zimachokera ku Sabbath school. World mission kufikiranso mbali zina pamene inuyo mukukhala mu chilinganizo cha Sabbath school. Anthu amene sakhala pa Sabbath school ndiye kuti iwowo safuna kuti moyo wawo wauzimu upaliridwe, komanso safuna kusakanizana ndi anzawo.
komanso alibe nthawi yonena kuti ndalama yawo chopereka chawo chifikire madera wena. Anthu amene sakhala pa Sabata school, munthu akakhala pa Sabata school amamva kutumidwa kuti akafikire anthu kunjaku Sabata school. Kodi angapange bwanji moyo wake uzimu kuudyetsa? Kupsolera mu Sabata school department ambiri ama moyo wawo wauzimu umasintha chifukwa cha zowerenga Baibulo mozama ndi kugawirana kudya. Ndikozo kukumbutsani amene muli maso mumvetseramo chifukwa ambiri ali mtulo tamvetserani muli masono. Pa nthawi ya Sabata school zimadziwika umatha kudabwa kuti wina apereka ndemanga iweyo nawerenga kota leyo, koma udabwa ndemanga ine amene akunena wina kuti pompa jenewerenga pacha umenewo ndiye kuti akasika mu uzimu kumenewo ndiye ukula moyo wa uzimuwo. Mwina ntakufunsana wondedwenu panali kota le wina wake adanena kuti vesi ili mungoliwerenga musaliwerenge chi 77a. Akadachula chocho mungowerenga basi. Nkhani yake nayonera kuti kodi inuyo munthu mungamuze bwanji kuti akafa sapitiratu ku paradiso ngati amachita bwino, kapena sapitiratu ku gahena ngati anali wauchimo? Ndi adapereka Yohane chapter 20 verse 17 pamene Yesu adamuuza Mariya kuti usandikhudze popeza sinapita kumwamba. Ndi vesi lina limene limathangatira anthu linena gula kota lero limathangatira anthu kuti aphunzitse za munthu akafa amapita kuti. Zimene zozo nkukotale. Tazungulira mu region ino ya CMC anthu tapempha kuti adzigula ma study guides, adzigule makotale. Koma ambiri akulimbikirabe soft copy. Komano soft copy wena amayankhula zambiri takumana kaya mpingo kwanu ndakapeza izizine andiuza we can file soft copy tati chabwino. Koma ungagawira bwanji munthu amene alibe gadget ngati melo linayo ngati ufuna kungawira chani kuti kotale? Makotala aja tikawerenga ambiri mundivomereza tikawerenga alipo wena amabwera kuti ndimafuna ntamawerenga nazo za Seventh Day Adventist chimene chimakhala pafupi kwambiri amakhala kotale kuwagawira. Atsogoleri Sabata school amaphunzitsidwa kuti mpingo auze nkwabwino kukhala ndi kotale. Sabata tayi natsitsimutsidwa ndi mayi wina ake akuwauza wanthu za kotale akuti kwatsala Sabata 4 zokha, Sabata zinayi zokha zatsala kuti timalize kotale linayi. Mpezeri wani kotale asanathe uyuyu tiye tisonkhe ndalamazo. Anali mawu odabwitsa amadzati kodi pa mwezi inuyo mumaononga mayunitsi a ndalama zingati, mabando mugula ndalama zingati? Ndiye mmene anadzawerengera masamuwo mayiyo anandidabwitsa basi. Nanena kuti wena amatha 10,000 kwacha pa Sabata. Ndiye Sabata 4 ndi 40 ndiye anadzafika poti kota yathunthu 120,000. Koma buku ndili nalo mmanjali ilili kota leyo ndi 6,500. Ndiye anayankhula maone kuti mumpeze ameneyo. Okondedwenu mpingo wathu uli ndi mwayi omakhala omawerenga kotale, koma ambiri safuna akhale mu zimenezozo. Tinali ndi seminar
imene anabwera mtsogoleri wa ku SID Mone Duplis tinachita ku Chuzimbi kuyambira pa 12 ukalekeza pa 13 October 2024. Mkulu anaphunzitsa kuti anthu ambiri amaumirirabe kumakhala ngati chimpingo chichalichi pochita kotale ndi amene kuti tidanena kuti muzikhala ma small groups m'magulu ang'ono koma anthu amaumirirabe pomwepo. Ndi chikhulupiriro mpingo osonkhana muno pa machalichi aja anatchula aja 1000 and chakuti tilimo munofe tikafika kwathuko tikakumbutsane ndi kukumbutsazi kuti kukhala magulu ang'ono mpamene kotalama mumva bwino osati ulaliki iyayi. Mkhristu wamphamvu, Mkhristu odalirika, Mkhristu wanjala ndi ludzu amayesetsa kugula kotale. Ndipo risu mukona uwu ndamva chisoni bwanji. Zotsamwisa mu Sabata School ndi ziti ambiri sabwera ku Sabata School, anthu ambiri sabwera Sabata School. Palibe amene angakane apapa sangasutse mipingo monse tupitamu. Inetu mzaka zitatu zindazungulira mipingo embiri. Sabata School imapangidwa ndi anthu ochepa basi. Ndi ati wena amati amabwera 11th hour akuti ola lopatulika. Duplis pamene amatiphunzitsa amene kuti palibe ola lopatulika ma ola Sabata. Onse aja ma ola aja ngopatulika. Koma wena amatenga ngati 11th hour ijamari 11 to 12 o'clock la nyang'ama pamene wamari pamene papa ndiye nthawi yoti munthu atani kodi munthu uyo ani obwera church khani siti kodi simene yayi maola onse ngopatulika. Mpofunika Khristu aliyense adzipezeka pakotale, azichita atendi kotale. Ndi anthu ambiri amabwera mochedwanso. Ndaniso angakane chimene anenachi ndani angachikane. Anthu oti tili mbanda kucha tsopano. Mavuto ndomwewo oti basi Sabata School kumanchita chikalekale chonchija anthu dzimanya anthu amaona kuti imakola ndi amafuna angosiya kuti bwino osamabwerayo chifukwa cha machitidwe a Sabata School. Nampereka kandondomeko aka mu Central Malawi Conference membership nawozidwa pacha ndi 148,390 koma ife kota iliyonse timagula makotela okona 5,035 captured figures zimenezozo. Ndeni muona kuti every panthu 29 amakhala munthu mmodzi ali nkotale ndesuzugwira zikatero ayo. Tichite bwanji atsogoleri akasankhidwa aphunzitsidwe Sabata School timakhala ndi wiki timati Visitors Day ya Sabata School imene izikhala yosangalatsa anthu adzikonda Sabata School. Anthu auzidwe mothinana kuti adzigula makotale. Spirit of prophecy ndi njira imodzi imene Mulungu amakumana amalumizana ndi anthu pakati pa chacho onse pa dziko lapansi ndi Seventh Day Adventist yokha imene ndi chani kodi ndi mzimu wa chinenero.
komamo pazimo chinelo omwepo pa anthu ena ake akuwerenga molakwika. Ndiye mukafuna watsutsa osamatsutsa ngati sadawerengayi. Anthu aja amawerenga mabuku athu omwewa. Ndiye zimudzipita ndi maganizo onena kuti munthu potawerenga mupita ndi nzeru zomuthandizira. Chifukwa anthu ena achoka m'makomo mwawo apita kwina ati akadikira kubwera kwa Yesu. Atatha kuwerenga chani kodi spirit of prophecy. Koma pamene spirit of prophecy omweyo ikufotokoza machitidwe ake opita kuti kodi opita kuthengo. Future plans alalika mabuku aphunzitsidwa posachedwa apa. Apita ku Bible conference akaphunzitsira za hermeneutics, homiletics, komanso Old and New Testament backgrounds, komanso fundamental beliefs zikakhale pa mtima pawo. Voice of prophecy ngati pali chinthu china chake chimene chili chochipa kwambiri okondedwa inu, mpingo wa Seventh Day Adventist kulalikira uthenga ndiye voice of prophecy. Pamene inuyo ndineyo tikulimbana ndi urani kodi tikulimbana dzina la madzambi mbiri takakonza effort. Pamene voice of prophecy ndije njira imodzi yophweka koma yofikira anthu ambiri. Ndingonene chokondedwa inu, munthu amene walenga maphunziro a VOP ndi osiyana ndi amene mwina make amakhala pa Bible class. Chifukwa iwo chawo nthawi zina amajomba. Ndiye ndimati mukalengeze tikapita kwathuka okondedwa inu. Amene watenga maphunziro a VOP na aphunzira 1 mpaka 26 akasankha ubatizo musanena kuti upite pa Bible class. Kumene kumakhala osadziwa kuti maphunziro a VOP ngotani. Munthu akangophunzira maphunziro a VOP nkumaliza 26 amene jayo ali oyenera kubatizidwa. Ndulengeze zizi chifukwa anthu ena amayimitsa anthu tikambata mphunzitsa Bible class. Punguti nthawi poti ndiye ndivuta ndakuwuzani zambiri. Ambuye akudalitse tithokoze chifukwa chokumvetsera kwabwino. Amen. Okay. Ndikuyambitsa kuti lipoti limeneli mkati mwa mbanda kucha uno kwa anthu amene mmamvetserana osadanali mtulowo kuti tilandire. Ndayambitsa. Chabwino ayambitsa amene akuvomereza tathokoza. Ndifunse iwo amene ali ndi funso kapena ndemanga. Yes, atsogoleri kenako inunso kumeneko achiwiri ake ndi mayi achitatu. Mike. Awayima uko awo ndena. Tathokoza kwambiri chifukwa cha presentation yabwino imene abusa athu amayisogolera. Ndiyamikire kwambiri chifukwa waunikira ufunikira kwa department ya publishing komanso ubwino wa Sabata School angakaleso kupindula kwa voice of prophecy. Ine sindikufuna kutaya nthawi koma ndifuna ningopita straight kuzimene mpingo wandituma. Ndikuchokera kudowa, actually Mzaleka Kempo SDA Church. Mzaleka Kempo muli anthu osachepera 56,000 amene tili ndi ziyankhulo zosiyanasiyana 8 koma common language ndi Chiswahili. Kumene kuja tiliso ndi azilalikira mabuku. The big challenge imene timakumana nayo ndi yoti mabuku athu amakhala mchizungu angakale mchichewa. Koma kumbuyoko tinati ndi azilalikira mabuku ndiye timagwiritsa ntchito njira yolakwika komanso njira yosasatira ndondomeko yabwino. Timaoda mabuku kuchokera ku Tanzania popanda risiti
popandanso ripoti. Komanso mabuku okuti achoke ku Tanzania kubwera kuno, nthawi zambiri timaluza, zimapeza kuti mabuku atayika asowa. Titabendeleka dandaulo limenelo ku union level ngakhalenso conference kuti ngati tukuli njira imene mwina conference yathu ikoza kutithandizira kuti kukale kulumikizana pakati pa conference yathu angakale ku Tanzaniako, kuti mwina tizilandira mabuku kuchokera ku Tanzania kuti ifeyo tizibwera kukatengera kuno conference yathu kuno. Itokhala njira yothandiza komanso zitithandizira kuti tifikire anthu ambiriwo amene akupezeka mderalo la kunzaleka. Chifukwa chonena kuti mission statement imene tili nayo ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha mtima wa president wathu wofuna kutukula ntchito ya Mulungu, komanso ndi mtima wofuna kuti ntchito ya Mulungu ipite patsogolo. Choncho ine imene ndimanga komanso mpingo ndituma kuti mwina likale dandaulo kuti uone mmene mkoza kutithandizira kuonjezerapo kani ya VOP ni chimodzimodzi. Mmene muja njira yopweka imene tinayipeza ndiyoti kuwafikira anthu kupitira VOP. Chifukwa chonena kuti tili ndi mipingo yambiri, njira ya ma-effort ndiyovuta kwambiri mdera limenelo. Chifukwa anthu amaopa zisogoleri, amaopanso zina zosiyana-siyana. Nde VOP yakale kupindula kwakukulu kwambiri, koma the big challenge imene tili nayo kupeza ma VOP mchiswahili ndizovuta. Njira imene tinayesera kugwiritsa ntchito ndiyo tinapeza ma freelancer amene anayesesa kuitenga kuchoka mchichewa kuilesa mchiswahili. Ata tithandizako Pastor Kanchanda amene sitili nawonso kuno, koma nakumana ndi challenge yoti mumaphunziro menemo kunakhala kuphandikizana pakati pa chichewa ndi chiswahili zimene sizinathandize kwenikweni. Ata tifunsa kuti tumpezere hard copy ya chiswahili, ife tinayesesa kutumizanso hard copy kuchokera ku Tanzania kuti mwina ayipange print kuti tithandize. So pano pakadati panopa sitinapezepo yankho mzimene zozo. Angakale Sabata school makotale athu timachosa kumweko ku Tanzania. Choncho tukufunsa conference yathu itithandize mnjira imene yoyo ziko. Tathokoza zimwe kwambiri. Malwanga zimenezo zili pa desk pa a director a Malawi Union, a publishing director. Tinali ndi sonkhano zimene zi arrange kuti kudzaleka afika mabuku amenewo zikomo kwambiri. Yes, tieni zilani chindunji kufuso kapena kundemanga. Zikomo kwambiri, ndemanga zinaperekedwa ndingofuna kupanga propose ulendo winawo titakhala pansi ngati conference ndikubwera ndi format yabwino yopanga report yosunga nthawi yoyang'anira mene monitoring, evaluation, accountability and learning imagwirira ntchito. Department ituze cholinga chawo ngati goal kapena outcome, expected outcome yawo, ma activities amene apanga plan ndi ma target yake apanga achieve chani malinga ndi zimene anapanga target. Budget imene anagwirira ntchito zimene zozo ndi zingati, ndimene anapangira budget kapena ndalama zimene agwiritsa ntchito zachiruka kapena anapeza zochepa. Ma challenges amene anakumana nawo, ndimamva ma challenges amaperekedwa. Ma challenges amene anakumana nawo, ma solutions amene anapanga employ to resolve those challenges anali wotani, nanganga apange recommend chani kupita chitsogolo. Ndiponso ma target amene akutchulidwawo ndimaona ma figures amene amaperekedwa mu report osiyana-siyana. Chimangotchulidwa chifiga 141,000 iya 200 plus zimasonyeza kuti pali information ina yake imene tilibe. 200 that's the target or achievement, 200 plus is not achievement, you are not sure. So let's have a period imene tupanga report ngati sitikudziwa za July, August, tilipange report until June where we have information. Ngati pali ma stories oti tingapange share, let's just select one yomwe tingangopanga share as a testimony of whatever we have done. Kuti tisunge nthawi ndikupereka nthawi yambiri kwa ma delegate to deliberate on whatever report has been shared. Thank you. Tathokoza kwambiri. Want to comment?
tathokoze kumvako kumakhala kosiyanasiyana tathokoza amene mwamvera tinanena mmene tilipo angati alaliki tuchita zotani maselo zina zatchula komanso tadzatchula zimene zikutivuta mapulani athu ndi tichita bwanji ndiye mwina poti ngati tili mkati mwa mbanda kucha koma zimenezo mmona ngati wenake anamva ndithu zikomo kwambiri. Chabwino zikomo kwambiri. I think tamva tathokoza ntchito iyi ndi yathu kupatsana malangizo achoncho ndiye kofunikira ife tifuna ntchito ya Mulungu ipambane. So tathokoza kwambiri chifukwa cha malangizo amene mwapereka. Zikomo kwambiri atsogoleri. So yes, I think inomalizira line iyi tipemphaso uku amene avala chofira amayi ndi inunso kumene mwakweza mkono anthu atatu mumaliza ndinu. Akathokoza chifukwa cha mwayi umene ndapatsidwa. Ine ndi Joseph Mwamrima kuchokera ku Lilongwe West District Siriza SDA Church. Ndimafuna ndifunse kwambiri nkhani ya literature evangelism kuti mafotokoza za matraining amene amachitika ku Hearing iso ndikufupi ndi kumene ndimapemphera ine, koma sindikudziwa kuti mmagwiritsa ntchito njira zanji podziwitsa anthu kuti muli ndi training. Chifukwa ngati kwa ineyo chaka chino sinamveko cholengeza kuti kuli training yokhudzana ndi literature evangelism, koma mmalekodi wamuonetsa kuti muli training imene inachitika. Ndesitudziwa kuti magwiritsa ntchito njira zanji chifukwa pali anthu ambiri amene amafuna ataphunzira kuphatikizirapo ineyo, koma ndi zinthu zoti sitimadziwa kuti tikhoza kupanga bwanji. Gawo lachiwiri ndimafuna nditamvetsetsabe kuti kalekale tikamawerenga makotale kapena mabuku apadera kunali gawo la kalata mwa mishoni ena. Panopa makotale mapezeka nthano imeneno pena ndi dziko limene tikukhalali nthano zimangopeka ngati tiopeka china chakenso choti is not real mmene munthu angachitenge serious ni mmene mwina power imene nkavekera kalata mwa mishoni ena. Sindikudziwa kuti chiyang'aniro chakusintha kuchoka ku kalata mwa mishoni ena kuti muzikhala nthano ngati title zinang'anidwa motani. Zikomo. Tathokoza. Mwina m'bale wanga mwina mudajomba kwantsiriza ndakafika ndakanena za literature evangelism nkuchita likurudi anthu awiri ndiwala za training kuti whether they trained or what. Komano zonse dafotokoza tithokoze m'bale wanga chifukwa cha nkhawa muli nayoyo. Mipingo mutikapita ife alalika mabuku ngakhale tifotokoze bwinobwino choterocho ndipo kuti anthu amazilandira ndi maganizo ochotsakale titero preconceived ideas sizilandidwa ndi anthu ambiri ayi. Ndiyeno tathokoza mbali imeneyo koma dakafoto kwantsiriza ine ndapita sindatume munthu ndakachitako mbali ya mwanena za sabata sikulu kuti nthano yoyikidwiratu mkotale ngati mumatsatira bwinobwino mukaona kuti nthano ya sabata sikulu ija nthano ya mkotale ija ndi phunziro ija zimankira kofanana. Ndiye ndimangoti ndabweranso kwadzindikane kuti pasadzapezeka wina anena kuti ndili nthano yanga iyi ya umumusi ndinena ndinkawu superintendent umene kuti mudzimuze kuti khala pansi uneneye mchani enkorelomo chifukwa pamene amalemba nthanoyi analiona phunziroli ndiye zimagwirizana. Tathokoza m'bale wanga. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Apetsera amene ayimawo amene ayima kenako amayi amene avala topo ya redi mumalizira ina chimwene kumeneko mwakweza mkono. Tathokoza kwambiri abusa chifukwa cha ripoti labwino. Ine ndine Alfred Cycle Phiri machokera kwa Dickson kudzala nyama. Mafuna ndifunse kuti mwanena kuti ngati pali challenge imene ikupezeka kuti azilaliki akumabwerera mbuyo, alaliki akumabwerera mbuyo chifukwa chakuti mabuku akusowa.
pali njira yanji kuti tipozere vuto imeneyo kapena mabuku tinifuse kuti adzipezeka motani. Number 2, pali azilaliki amene amapezeka mwina kudera zimafuna papite nthawi yayitali bwanji kuti mubwere ripoti itakupasani kuti adzathandizidwe. Zikomo kwambiri mafunso awetu. Ndathokoza. Zikomo kwambiri chifukwa chakumvetsera. Funso loyambirira lunena kuti tikutani kuti alaliki abwere mujenemo. Posedwa apa kamwayi kanapezeka tachita sosi mabuku kuchoka ku Zambia kuchoka ku Tanzania koma sochuluka chifukwa cha forex yomweyo. Ndiye zimene zizi zooneka kuti zathangalira pang'ono kuti anthu akhale momwemo mulaliko mabukuwo. Ndithu mudziwe chimene chocho ofesi sikungokhala kupeza chakudya choti alaliki athamange nawo uthengawo. Funso lina lawo sindinalimvetsetsera ndikumbutsani atuluka atuluka kapena pali wina analimva. Zikomo kwambiri. Ndathokoza. Amene muli ndi maiki, amene muli ndi maiki, zikomo. Mwina ndingokumbukira alipo amayi ena ake amati room 4 anasiya topu yawo mu room 4 ndiye sakuiona. Inu amene mukugona mu room 4 ya azimayi, ngati muli ndi topu ya wina imene si yanu mutakafufuza mumpatsire mwini wake amene akuisowa. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine abusa ndangobwera ndi konseni yokhudzana ndi kusabata sukulu kwambiri kunkhani ya kotale wathu. Pakatipo zinali bwino kwambiri pamene kotale wathu ankapangidwa wa half chaka ndikuti pa 6 months inali yonse ndikuti pa chaka anthu amagula kotale kawiri kokha. Komano panopa sitikudziwa mwina ndinamisa information ina ikuti anabwereranso kumapanga kotale pa kotale inali yonse pa 3 months. Timati ngati nkotheka abusa mwina mukatipemphereko anzathu a publishing kuti mwina system angapanga ija yomagulisa kotale pawiri pa chaka ija itabwereranso. Konseni yanga ndi imeneyo. Zikomo kwambiri. Ndathokoza. Zikomo kwambiri. Ndathokoza. Orero ndikuti amagula kotale. Ndamba ndanena apa pamene amayankha ine naluko ndiye sinali ndi mparo ndiyankhule. Amati kodi ana makotale ali kuti ana makotale awana ali kuti inu makotale awana alipo. Mafunda mandankha pa makotale awana makhangati pano mavutana. Makotale awana alipo mupite kujeni ku Central Mali Conference mukapeza makotale. Book 1, book 2 alipo makotale awana. Ndiye ndiyankhe ukoko mumachula za kotale kuti bwanji mwampanga timasajeti tidazewera mpumphu. Mulongo wanga a publishing amachita study environment ya marketing. Amathokuona kuti anthu akanika kugula thumba la thunthu eti tidule hafu ija ona kuti sakugula tiwapatse kota. Wena amene kuti ife sitingathe kufikira pochita ndigwitsa ntchito mawu amene amamveka nthawi zambiri. Pogwitsa ntchito kawokomaniko nkuone kuti ambiri adzifikira chifukwa anthu sakwanitsa thumba lalikulu. Ndiye adachepetsera kuti adzikwanira kuteroko chifukwa amamvetsera amene kuti ife atati atamakhala wang'ono choncho ndiye kuti muwiri yense pachaka tikhoza kugula. Ndiye kuti mmene ali muwiri yensemo ndiye kuti half a year. Mukapanga ja 6 months chakula basi ndi mmene zidakhalira. Tathokoza koma ndi konseni yabwino komano mwina mwake akakamva akachitanso study nawonso akachita research mwina adzabwerera ku pempho laniwo. Tathokoza. Zikomo kwambiri.
ndili nchiganizo mwina mwamva. Yes. Tathokoza ndine Imwani Nkwanda kuchokera ku Chilinde district mpingo wa Kaliyika. Nali ndi concern abusa pa ripoti imene mwapereka ya publishing. Saka ziwiri zapitazo munatitumizira mkulu wina opangitsa wiki ya publishing. Zidaonetsa kuti pamfuletiyo sadaiwerenge. Amango werenga kutsogolo. Mundikhulupirira nkhani imene mukuidziwa bwino mpaka na mpingo tinayamwimitsa. Munatitumizira wina na abwera. Sikwathu kokhako ndikhulupiriranso kuchipasula zinachitikaso chimodzimodzi. Muzaka zingapo pakhala kukubwera alaliki amabuku kudzatiphunzitsa mu wiki imeneyi. Ndimafuna ndipereke nkhawa ya ine abusa kuti kukhala mulaliki wa mabuku sindiye kuti ukhoza kutenga mbali nkulalikira kutsogolo. Ayi, ukhoza kukhala mulaliki wa mabuku koma kuthekera kulalikira ulibe. Sindiye kuti wakhala mulaliki wa mabuku ukhoza kulalikira. Chifukwa kuti tikhoza kugwiritsa ntchito azibusa ndi anthu ena pa wiki imeneyi atithandizire kuchipanga promote. Chifukwa chakuti azilalika buku sakuchuluka adakalo omweyo makonseni ena anthu ena sazimvetsetsa. Anthu ena akayima nkuchipanga promote chinthu chicha mwamphamvu anthu ena amathapanga chisankho nayamba ulaliki wa mabuku mwachitsanzo. Kuchechi kwathu kunalibe azilalika buku. Mutabwera ino abusa kwa Akaliyeka pano kula azilalika buku. Mutabwera mkulu wina kufonzi ndakumbukira dzina lake amati Jupiter ngati mukundiwa bwino abusa anazilalikira kwathuku mwamphamvu wiki imeneyi pano pakula azilaliki achani kodi amabuku. Mwati muzigwiritsa ntchito anthu ena amphamvu m'matchalichi. Ndikhulupirira kuti utumiki umenewu upita patsogolo abusa. Tathokoza ubwino wake munomu ndinawo anzanga ma ABD alipo 8 ngati sali mtulo fwa ndimbanda kuja tsopano. Fundo mwana nayo tikuyilandira chifukwa tidamvanso. Namati munatumiranji ndiwe ungayankhe chaniso munthuwe basi natuma kuti adzalalikire. Aya madzangu werenga. Ayi ndithu m'bale wanga nthawi zina zake zimatha kutero komabe talandira pempholo ndi dandaulolo ndanzangawo munomu tichitenga kuti akamabwera anthuwo azikabwera ngati mmene mukukhumbiramo ndi mmene mufuniramo. Zikomo kwambiri kapena ngati ndasiya pena pake mundiuza. Chabwino omalizira kubwera sochidina lankhula ndi mayi ili mukhala omalizira tsopano. Chabwino ndathokoza. Ine ndimafuna ndingolankhulako kumbali ya VOP. Mwina nkutheka poti ndimbanda kusha mmene mankhula za VOP muja mwina sindinamvetsetse. Ndimafuna ndimvetsetse bwinobwino pa nkhani ya maphunziro a VOP podzonso noti tikamatenga maphunziro aja kwapatsa anthu aja siwonse amene amakhala mpingo wathu amakhala mipingo yosiyanasiyana. Ndipo tikamapereka maphunziro aja timadziwa zono kuti pamene tikupanga zimene zija kumapeto kwake ena afuna ubatizo. Ndiye zimapezeka kunena kuti nthawi zina mwina nthawi ija kuti akupanga graduation anthu ena amene akufuna kubatizo komano zimadzapezeka kunena kuti abatizidwa pokhapokha pakapezeka ena apa Bible class. Ndiye ndimafuna ndidziwe kunena kuti kodi ndi lamulo lake kapena ngokuti anthu amene ajawo podzonso kuti timakhala ngati tawatenga kwina kwake tufuna akhazikike. Ndimaona ngati unena kuti ubatizo wake umeneyo kuti ngati anthu ajangonena kuti ine ndifuna ndibatizidwe ubatizo umeneyo kukhale anthawi yoti nthawi yake yomweyo. Kuti ndichoyenera chonena kuti adzikhala sakudikirira apa Bible class kuti adzabatizidwe eno limodzi funso langa linali limene. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Amene mupanga maphunziro a VOP mudziwe ma challenges awawa.
simudzaona mpingo kawikali ukuthandizani ndazungulira mu conference muno simudzaona kawikawiri ndali kawikawiri mpingo ukuthandizani mudzipita uku iwo kupita kwinaku mungudzionera kuti alipo anthu amene sachidziwa chinthucho ino amene chida kulowa m'magazini chisatuluka chimenecho chifukwa anthu amene amadziwa za VOP zimalowa m'magazi ukamaona kuti anthu sakumvera umamva upweteka ndiye ndinenechi nthawi zina zakenso pali mfunso kuti kodi mufuna wena adzakuyendereni pamene pajapa osamantuma aliyense amakamwaza nkhosa 2 inuyo phunziro likamapita osamantumiza phunziro mwamba mwaliwerenga mulidziwe mbali iyi yofunika itsopano poti anthu atakhala m'mabajeti sitingatsire madzi udzaza damu ukabatiza munthu mmodzi koma pamene mayiko enawo kwanza kubatizidwa munthu mmodzi kumakhala celebration ifeyo anthu 5 atonongera biru ndiyeno kwina konsalowerere inu dzingopempherani chifukwa makambo ofika firude mwino wake mmene adakonzetsera chimenecho udzambokhala ndanthupsa koma nkhani njakuti ngati munthu wakonzeka kuti abatizidwe amene abatizidwe chifukwa akazizira maganizo abatizidwa simuntolanso ayi tathokoza pene pake ndaphuluza ndiudziwa zomwe kwambiri tathokoza director publishing VOP komanso Sabbath School tonse amene tikulandira ripoti tisonyeze pakweza manja zikomo kwambiri tsitse amene kuti ayi zikomo mulungu auletse tathokoza kwambiri kukhala okhulupirika nthawi ino ndipereke kwa MC kuti atsogolere a director amene akubwera zikomo mpingo tikaona ndikumva ripoti la publishing Sabbath School VOP komanso SOP tikuti bwanji zikomo kwambiri ripoti lotsatira likuchokera kwa a director a youth ministries ndi amene akuyembekezeka kuti atipatse ripoti lawo tsopano pamene tili mkatikati mwa programu yathu ya session abusa amene ndinawo kutsogolo kuno okondedwa ndi abusa Joshua Ben Zilinde. Abusa Zilinde anayamba ntchito ya ubusa mu August mchaka cha 2005 ndipo district yawo yoyamba ukatumikira kunali kwa Senzani kunchewu. Chinthu china chimene amandisangalatsa abusa Azilinde ndi abusa amene samachedwa kukhululuka ndi kuyiwala yayi. Akakhululuka akayiwala nkhani imakhala pomwepo imathera pompo. Mayi awo abusa Azilinde nda ku Zambia kapena anali ku Zambia ku Copper Belt. Bambo awo ndi amene anali akuno kotero kuti mbali ina ndi aku Zambia mbali ina ndi aku Malawi. Kufikira lero kuchokera mchaka cha 2022 iwo ndi amene akhala kutsogolera nthambi ya youth ministries komanso music. Abusa tikulandireni madzulo ano ndi ripoti lanu tilankhuleni. Iya si madzulo ndi mmawa pachete tikulandireni mmawa uno ndi ripoti lanu tipatseni ndithu zimene zachitika mzaka zimenezi m'madepartment amenewo. Mone mpingo mmawa uno tokoze kwambiri chifukwa cha kupezeka kwathu kufikira mnthawi ino mmene nthawi kunena kuti 10 minutes to 2. Ndakhala ndikutumikira mu zaka zitatu kuyambira 2022 September
mu Adventist Youth Ministries, music chaplaincy komanso pakia kapena kuti pastors children. Mu zimene ndifuna ndifotokoze ripoti limene lilipo ufuna ndionetsere magawu anayi amenewa makamaka ndiyamba ndi Adventist Youth Ministries. Adventist Youth Ministries tili ndi mazoni mu Central Malawi Conference okwanira 14, ndipo Adventist Youth Ministries atsogoleri ma club ndiwe na wotero atsogoleri ma church, ma zone, ma district. Kuyambira 2022 kufikira pakatali pano tapanga ma effort okwanira 70, ndipo anthu okwanira 1695 abatizidwa mu Central Malawi Conference kupyolera mu utumiki wa chinyamata. Maphunziro kapena kuti kulimbikitsa moyo wa uzimu mwa chinyamata kwachitikanso mu nthawi imeneyi. Timakhala ndi makampu chaka ndi chaka. Ma senior youth apezeka ku kampu kuyambira 2023, 24 ndi 2025 apita ku kampu okwanira 442. 2022 sidakhale ndi senior youth camp chifukwa tinati kungochoka mu nthawi ya COVID-19. Ndeti namba ni ma pathfinders anabwera, koma mmene timati tilowe wiki ya senior youth sizidatheke chifukwa chakuti registration inali yochepa. So mu zaka zimenezi 442 ma senior youth takanawo tikukuma nawo ku kampu mu manambala osiyanasiyana. Ma pathfinders kuyambira 2022 kufika 2025 anabwera pophatikiza kapena kuti kuomba mkota okwana 1288. Anyamata amenewa aphunzitsidwa mu maluso osiyanasiyana owathandiza iwowa kuti moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ukhale ukuyenda bwino. Aphunzira kupanga fwirizesi, aphunzira kukhoma mipando, kuwotcherera, screen printing, zolembalemba ndi zina zambiri. Mwamwayi chaka chatha tinali ndi chithalakitala china chimene chimathandizira kukonza misewu, chimene anyamata ndi asungwana adaphunziranso chimenecho. Zimenezi zikuonetsa kuti anyamata azikonda kupita ku kampu, amamva bwino. Chifukwa chani? Mukafufuza mu mpingo lero muli anyamata ndi asungwana ochuluka amene iwowo ngati apita ku school abwerako akufuna mwina atapeza ntchito kapena chochita, amasowa chochita ngati alibe kaluso kena kake. Ndiye maluso amene akuphunzitsidwa ku makampu athu amathandiza iwowa kuti akhale wodzimira pawokha. Alipo wena amene adaphunzira maluso aku kampu amene mu zaka izi tagwiritsa ntchito kuti iwowa akhalenso aphunzitsi wa anzawo. Tikakamba za Karebe mission kapena kuti Karebe project imene kukhudzana ndi zomangamanga, pali nyumba imene idamangidwa mu project ya zomangamanga ku Adventist Youth Ministries imene alongo Central Church adamanga ndipo adayipereka kwa munthu amene adamangira. Pali nyumba ziwiri, ina kunkotakota, ina kumponera dowa nchisi zone, zimene zikadamangidwa kuti zithangatire anthu ena amene ali ndi chosowa. Sidangokhala choncho iya, komanso kugula malo, titalalikira uthenga ma effort kupeza malo ndikuwalipirira kuti amangepo chalichi. Vena ndithu apindula motero madera osiyanasiyana. Takhani maphunziro atsogoleri mu Central Malawi Conference mu nthawi imeneyinso imene pafupifupi anthu 1973
aphunzitsidwa utsogoleri kuti ayenera kuchita motani pamene akutsogolera anyamata ndi asungwana pa mulingo wa pa conference komanso mulingo wa mazone ndi mulingo wokhudzana ndi ku district kwawo. Ma master guides, ma SOL kapena senior youth leaders amenewa akhala kutenga mbali ndi kuthandiza kuti zinthu zina kapena maphunziro anthu ena akhale akuyenda chaka ndi chaka kapena kuti nthawi ndi nthawi. Mu period imeneyi vana osachepera 18,000 akhala kuchita register powomba mkota kuphatikiza mu 2023, 2024, 2025 achita register mu bungwe la Chinyamata. Mu nthawi imeneyi talimbikitsa kunena kuti anyamata ndi asungwana pochita register polembetsa mu bungwe la Chinyamata tizigwiritsa ntchito njira ya utata nchiyani online. Chotero tayamba njira imeneyo ndipo ndiyothandiza chifukwa imationetsera mwansanga anthu amene alembetsa mu bungwe limeneli. Mautumiki wena amene achitika okhudza dziko lapansi. Timakhala ndi Global Youth Day chaka ndi chaka. Chotero zakhala zikuchitika ndipo takhala tikutenga nawo mbali pamene tapita m'madera wena kukathandiza wanthu. Monga tinapita ku skulu ya anthu osaona chakumitundu, komanso tapita mu zipatala zosiyanasiyana kukapereka thandizo mwina la zakudya ngakhalenso la zinthu zina zofunikira kwa anthu otero. Zimenezo zimaonetsera kuna kuti kodi ife tili ndani mu dera la kwathu. Ndiye ndi zimene zimachitika mu nthawi ya Global Youth Day. Ma program ochitika mu dera lathu tatenga nawonso mbali. Tingoyerekeza ku Malawi kuno tinali ndi kampori ya Malawi Union, tatenga nawo mbali imene inachitika ku Beta Vista ku Nkhatabe. Ma misonkhano imene yochitika mu division ino chaka chino tinali nayo Pathfinder kampori imene inachitika ku Glen City ku Harare, Zimbabwe. Komanso panali kutenga nawo mbali mu misonkhano ina ndi Pan African Congress imene yochitika ku Babcock University. Komanso tinali ndi Pathfinder kampori imene inachitika ku Gillette kumene anthu anayi anakapezeka nawo, kusonyeza kuti Central Malawi Conference yakhale kutenga nawo mbali mu zinthu zokhudzana nkwathu kuno ngakhalenso zokhudzana ndi madera kwinako. Chifukwa cha ichi tikuona kunena kuti anyamata ali ndi chidwi chakutenga nawo mbali, koma zilipo nthawi zina zimene mwina information kapena mauthenga sawafikira bwino m'madera wawo. Zopechera ndi chani ku Adventist Youth Ministries tipeza kunena kuti alipo anthu ena amene adaulutsidwa, ma master guides kapena ma senior youth leaders amene adaulutsidwadi napatsidwa nyota koma ali osatakataka pa ground kapena kuti ku church kumenewo ali. Ndiye vana amakhala ngati akusowa atsogoleri owatsogolera. Kulumikizana kwabwino kumasowa mwina kumavuta pakati pa atsogoleri a department ya Chinyamata komanso atsogoleri a mpingo. Zopechera zimenezo kutsogolo kuli chiyani? Tikuyang'anizana ndi kunena kuti mmene tikupita mu chaka cha 2026 muutumiki wa mpingo, mission of the church, kuti anyamata ndi asungwana akuyenera kutenga nawo mbali mu mautumiki onse mu njira zina zimene zingathandizire iwo kuwafikira wena pamene akugwira ntchito zawo, pamene akupanga mabizinesi wawo, kuti afikirenso aunyinji. Tikupitiriza kuyang'anizana ndi nkhani ya Ngozi campsite. Ku Ngozi kusalima ndi malo amene akhala alipo pang'ono ndi pang'ono tikusuntha. Zopechera zilipo, chuma, komanso
kuti kodi tiyambira pati. Panali nkhani imene tidayipeza mu ofesi ya mapepala kuti tifufuze ali pati, mapepala adapeza pamene padayimira mapepala kuti ngathe kukhala ndi mapepala ovomerezeka amalo angodzi campsite. Mapepalawo ayima ponena kuti tikudikira tsiku lina pamene mfumu ya ndodo iti kasaine kenako zipite patsogolo. Music, nyimbo ndi utumiki wina umene ulofunikiranso. M'buku la Efeso chapter 5 verse number 19 muli uthenga wofunikira kunena kuti munthu amadzilankhula yekha akamamvera nyimbo, amadzilankhula yekha akamayimba nyimbo za masalimo, nalemekeza Mulungu mu mtima mwace. Chifukwa cha ichi tikonena kuti utumiki wa nyimbo ukubwera ndi ganizo lofunikira kuti tikuyenera kukhala nawo makomiti oyang'ana za nyimbo mudera lililonse kapena kuti m'mazoni wonse 14. Chifukwa cha ichi oyimba asamangoyimba mchalichi ngati chionetsero, komanso oyimba akuyenera kutuluka akatumikirenso anthu ena kumadera kosalowedwa. Chifukwa chache magulu oyimba apanga maeffort okwanira 12 kumene anthu 194 abatizidwa mu nthawi imeneyi. Ripoti ili likhozoneka kuti ndilochepa chifukwa mwina wena sadatitumizire, koma maripoti amene dawalandira akuonetsa kuti maeffort 12 adachitika ndipo anthu 194 adapereka miyoyo yawo kwa Ambuye Yesu Khristu. Tamvetsa nokondedwa kuti Ellen White m'buku la Evangelism pa tsamba 500 akuti nyimbo ndi chida chimene chimathandizira kwambiri kuti chimveketse choonadi mu mtima mwa munthu. Chotero tikamayimba nyimbo zimalankhula mwapadera mu mtima mwa munthu zopetchera nzotani. Anthu ambiri ali ndi nyimbo kapena kuti mabuku a nyimbo amene ndi akalata. Ndipo pakakhala maphunziro a nyimbo monga zimene zachitika m'mazono wena kwina sizachitike, amapezeka ali m'mavuto kuti angathe kuwerenga tonic sofa kapena kumaona mmene nyimbo ziyenera kuimbidwira kapena kutsatidwira. Wena machali chimwena makhala kuti mulibe woimbitsa nyimbo kusowa ndithu kapena amangoyimba mmene akuganizira zopetchera zimenezo. Kuimba nyimbo ija tonic sofa kapena notes zake zikuoneka kuti nyimbo iyo yenera kupita pa mlingowu, koma upeza kuti amayimba mosiyana ndi mmene walemba nyimboyo adayilembera. Kutsogolo magulu ambiri akuyenera kutuluka m'machalichi muli magulu, chifukwa amene tsiku lina timatolera kuti kodi magulu alipo angati. Ndidafunsa abusa kuti atipatse mayina a magulu, wena adatipatsa limodzi, wena adatipatsa mokwanira bwino choncho. Ndiye magulu amenewo ndi magulu amene ayenera kutumikira Mulungu osati pachalichi pawo pokha. Ndiye tiwalimbikitse maguluwo kuti atuluke kukatumikira Mulungu pamene akuimba nyimbo. Nzotheka kuti magulu apa mpingo angathe kuyang'ana mudzi wina ndi kuupezeketsa ndi utumiki mu nyimbo zimene zingathandizenso anthu ena kulemekeza kapena kuti kutembenukira kwa Mulungu chifukwa cha nyimbo. Kupitiriza maphunziro kwawo otsogolera nyimbo kuti adziimbitsa nyimbo bwino athandizenso mpingo m'makachisi awo. Chaplaincy, Matthew chapter 5 verse number 14 ati inu ndinu kuunika kwa dziko lapansi. Mudzi umene wayikidwa pamwamba pa phiri ndipo sungathe kubisika. Anyamata ndi asungwana kapena aphunzi mu makoleji ndi mauniversity, aphunzitsi mu makoleji ndi mauniversity ali ngati muuni pamwamba pa phiri umene sungathe kubisika. Chotero mauniversity kama prison kani college kandi military camps kandi malotani, amenewo anthu akakhala ma-Adventist akuyenera adzionetsere kudalirika kwawo ndi kukhulupirika kwawo. Ellen White adalemba mu Christ Object Lessons pa tsamba 264 akuti mukumbukire kuti inu simudzakhala ndi mbendera zokwera koposa inuyo mmene muliri.
umakhala ndi mbendera molingana ndiwe. Ukhoza umaona wena mbendera zawo kapena ma standards zawo, iweyo ngati sungafikire pamenepo iwe ungoyang'ana zako. Ndiyakunena kuti munthu azidziwe ali pa college, ali pa university, ali pa campus yotani, kuti aonetsere kuti iyeyo ali pamenepo monga othandiza wena kuti amudziwenso Mulungu. Chifukwa cha ichi chaplaincy yathandiza anthu osiyanasiyana kuti no angathe kuzindikira chimene ali. Ma university ni ma colleges wathu tapitamo tidali ndi launch kuluwana imene tida launch za campus ministry pamene manena za my campus my mission. Chotero ndi ganizo limene ana skulu aphunzitsi ma college ndi ma university aina kulitenga, komanso amene ali malo osiyanasiyana kan kuzipatala kan kundende kandi malo asilikali kuti agwiritse ntchito zimene zozo. Kulimbikitsa ganizo lathu nlakuti talimbikitse ma campus kuti ayesetse kuchita mbali yawo kuwapatsira anthu ena uthenga wabwino. Mene tukamba izi kuli zopetchera kusoweka kwa zinthu zina malo ma campus, ma university, ma college, ngakhalenso malo andende. Tidachita mwayi wopita ku ndende kumene tidakapereka zinthu nafotokoza zosowekera zawo. Adapereka mfundo ino ina kuti tikusoweka makina woti tikhoza machita zauterala mwina zinthu zina zotero, ndiye zimenezo zidaoneka kuti ndi zothandiza kuti zingathe kupezeka anthu aja nakhala othandizika munjira ina ndizayi kuti akatuluka akhoza makapitiriza maluso awo. Kumaula prison kunali scholar lakapena kuti aphunzi amene adalowa mu master guide class okwanira 22 ndipo adaita graduate anthu okwanira 17 mu master guide class. Chikuvuta ndi chani chaplaincy? Anthu akusoweka mipingo imene ngachite support malo amene ali pafupi nawo, campus imene ili pafupi nawo. Ngati muli pafupi ndi ndende athandizeni, ngati muli pafupi ndi university kapena college tendite chimodzimodzi kuti anthu apeze zinthu zowathangatira. Patsogolo tikuyang'anizana ndi chani? Mpingo uliwonse umene uli pafupi ndi school kapena college, university, uli pafupi ndi malo asilikali, uli pafupi ndi kandi apolisi, amene oti agwiritse ntchito ndi kuwasamalira komanso kuwalimbikitsa. Tikatero tichita bwino kwambiri. Tamvetserani kuti department ina ndi ana abusa. Mwana abusa zapezeka ndi kuzindikirika kuti nthawi zina amakumana akuluakulu okhaokha, wana palibe, achichepere palibe. Komano dakhala nawo mwayi wokambitsana ndi Central Malawi Conference chapter, Pakiak chapter, pamene dakambirana ndi komiti imeneyi ndikuona kuti tingachite bwanji. Ndiye maganizo adabwera ona kuti ayi pofunika tsiku lina tidzakhale ndi msonkhano wa ana abusa komano achichepere. Tidakhala nawonso mwayi wakupita ku camp yana abusa imene Malawi Union adalinganiza imene idachitikira ku Chipoka mu chaka cha 2024. Ana abusa a Central Malawi Conference chapter adapeza ganizo labwino lina kuti tisangokhala bwanji ife titenge zimene tingathe tibweretse pamodzi tikaone atate wathu ndi amayi wathu amene adapuma, ndiye kunali kuwatengera tinthu tosiyanasiyana amene makamaka ana abusa amene ali mu Lilongwe City Zone. Nawonso sadangokhala chete, adati tsiku lina tikadyere limodzi ndi makolo wathu. Mwayi umenewo udalipo, linali tsiku labwino kwambiri. Chifukwa cha chimenechi Ellen White mu Signs of the Times articles
page 789 akuti ukalankhula zimene iwe sukuzikhulupirira umakhala wosakhulupirira, ukalankhula chikhulupiriro umakhala nacho chikhulupiriro, molingana ndi mbewu imeneyo wayidzala umakolola. Chotero ana abusa akulakalaka moyo wawo utamakula, ndi amanena kuti zingakhale bwino kuti ifenso kumpingo kumene tikupemphera adzitiona monga wana wawo. Pezina mati ana abusa amaoneka ngati ndi angelo ana abusawo, koma ali wanthunso nawo ngati wana wathu. Chifukwa cha ichi ambiri mwa ana abusa sapezeka misonkhano imene imayenera imakhalapo kuti angathe kulankhulitsana bwinobwino. Dandaulo lawo nela kuti ifeyo tu timasowa thandizo ka COVID kuti kakhoza kutithandizira, koma zina tikhoza machita ndithu. Chifukwa cha ichi pali ganizo kuti patsogolo nkutani patadzakhala kampu ya ana abusa a chigawo chapakati, ndi kuti potero akakhale pamodzi nagawana monga chapter cha Central Malawi Conference. Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri. Ndikuyambitsa kuti ripoti ili lilandiridwe monga mene laperekedwera. Ambitsa akuvomereza, tathokoza, zikomo kwambiri tsisani. Amene ali ndi funso kapena ndimanga ndipempha anthu atatu, chifukwa tikhala ndi ripoti yotsirizira ndikukhulupirira mmawa uno. Ndapempha anthu atatu kuti afunse. Ndiye tipange chonchi, mwavala shati ya white, kenako mwavala jeze, then kenako achimwene. Kundasankhaze mambokoka ndi mayi omalizira kuti pange balance. Okay, tathokoza chifukwa cha ripoti yabwino imene yafotokozedwa. Funso langa lili lokhuzana ndi ku music. Funso loyamba, tikati tione mpingo wathu wa Seventh Day Adventist uli ndi philosophy of music imene inavomerezedwa ndi General Conference, imene imafotokoza kuti nyimbo zimene zikuimbidwa mu mpingo zikuyenera kuti the music and the lyrics should be in harmony with my principles ya mpingo wa Seventh Day Adventist. Komano tikati tione masiku ano nyimbo zambiri zimene zikuimbidwa zimene songakhale azilemba ngati ma challenges kuti magulu ena akumayimba nyimbo zimene si za SDA, kwambiriso ana children ministry akumayuza zida zimene mu mpingo umakhala ngati tsopano madansi ena ake odabwitsa, ndi akamapanga ma demonstrations awo ndi studi ngati simuchali chisu. Kwathu ndi umboni umachita kudabwa, mwina magetsi akathima mwangozi anthu aja akamba kuimba pamene umamba kuimba bwino nyimbo ija. Magawo onena kuti akumangopanga pike nyimbo chifukwa akutchulamo Yesu kuti ndi auzimu. Ono the music kapena chuni chimene akuchitenga si cha uzimu. Sitikuzione kuti ngati utsogoleri ku conference mugawo limeneli mukulipanga address motani, kapena pa local church utsogoleri ukuyena upange dilu motani. Gawo lachiwiri, nkhani ya nyimbo za tonic sofa ndi zochepadi and ku conference pakati pa zimasowa. Ndimafuna ndifunse pozindikira kuti publishing amapanga publish chinthu chimene department yapanga recommend. Ndi chifukwa chani mwafotokozabe kuti ndivutoso kuti nyimbo zimasowa, chifukwa ngakhale mwina masemina amene amachitika mapeza kuti akuphunzitsa tonic sofa ophunzitsayo koma anthu ali ndi nyimbo zimene ndakalata. Ndi chifukwa chani mpingo ukuvomerezabe kuti nyimbo zakalatazo zizipangidwabe osazipanga bani kuti zipanga produce nyimbo za tonic sofa zokha zokha?
Tathokoza zikomo kwambiri ayankhiretu. Thokoza kwambiri atsogoleri chifukwa cha mafunso okongola. Nyimbo zimene zikuimbidwa mwina ndi oyimba wena munapereka chitsanzo cha ang'ono zimene zimakhala ndi accompaniment ya zida. Kamayimba mwina sizigwirizana kwenikweni ndi mmene ife Seventh-day Adventist timayenera. Ku music kuli mawu onena kuti touch. Seventh-day Adventist ndi zimene njira kapena kuti mayimbidwe athu akhala ali ozindikirika kwambiri kuti awa amayimba motere. Koma muzaka zino anthu akuimba mmene akuganizira chifukwa chakuti akufuna kuyimba mmene iwo akufunira osati kutsatira monga mmene zimayenera kuyimbidwira. So zimapangitsa anthu ena kapena kuti anyamata wathu kapena kuti magulu oyimba kandi akulu kamwinaso ang'ono kuyimba kapena mokhangata kuchoka mu ndondomeko kapena mu njira imene Seventh-day Adventist imayimbira nyimbo zawo. Mbali yachiwiri mwakamba za nyimbo akalata. Nyimbo za tonic sofa, nyimbo ije timangoti ya dododo. Bwezi nyimbo imene ije ikutchulidwa kuti nyimbo ya do re mi fa sol la ti. Chifukwa sikuti muli dododo yekha ti alimonso re alimonso. So kusowa kwakuti sikuti mangosoweratu zimapezeka, zikapezeka zimapezeka. Koma anthu ndikukhulupirira amasankha kuti no ndigule akalata ndisagule iyi mwina poyang'ana mthumba kapena mwina otisindikizira asasindikizenso akalatawa. Mbali imeneyo ndiye ndi mbali ya publishing. Ife tuyembekeza kuti akhristu akuyenera kugula nyimbo imene ili ndi notes m'bukumo. Zikomo kwambiri. Thokoza. Next. Yes. Inenso poyamba ndiyamikire kuti mwapereka ripoti labwino kwambiri. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyambirira ndimafuna mupange clarify mbali yokhuzana nkunena kuti ana a azibusa SDA ali ndi kagulu kawo kamene amakumana ndipo chinawasangalatsa kuti akayendere makolo awo amene so mwina anali abusa koma mwina anapuma. Ndimati titatenga chifanizo chomwechi kuti ana amanesi a SDA apakhenso ndi kagulu kawo, aphunzitsi kagulu kawo, alimi kagulu kawo, tipeka chithunzi chotani. Kachiwiri ndimafuna kunena kuti pamene pakupezeka a AY kumakampuko nthawi zina zake kumaveka mbiri zosalongosoka. Mukupanga zotani pofuna kuonetsa kuti reputation ndi khalidwe limene SDA imaonetsa kapena kuveka nalo isayipirebe ndi makhalidwe olakwika achinyamata amene amachitika kumakampu osiyanasiyana. Zikomo. Thokoza. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso awiri. Chifukwa chani ana mabusa ali ndi chapter chawo? Ana abusa ali ndi kagulu kawo chifukwa chakuti iwowo andadzipanga kuti no ifeyo mmene tilili atate ali ndi association, amayi ali ndi association, ifenso kuli park ya association. Ndi amakumana amakambirana zimachita oyamba chifukwa kuti umakhala kuti mmene wangokhala abusa ndoti kagulu kachakayamba kamachita kukhala ndipo oyambira kuti no
kuunikira nkotani kuti mukhozo makumana nkumakambirana amene ali wana wa abusa. Mwana wa abusayo zikhozotheka adatuluka mu mpingowo akhozokhala mbali imodzi ya kagulu kameneka. Ndi chifukwa chani iyeyo kapena kagulu kameneka kamathangatira kuti iwo amene adatuluka adasiya kupemphera mu mpingowo angathe kubwereranso, izikhala njira yowakokera kubwerera ukuko. Ndiye mwati nanga vana vaphunzitsi anaphunzitsi izi zili ndi kumene zochokera. Ngati anaphunzitsa angapange bungwe akhozopanganso. Komano ine ndikukamba za pakeya ana abusa amene amakhala ndi association yawo imene amathandizirana kutenthetsana wina ndi nzache kuti chonde akuluakulu ndikhazikike mu mpingomu monga makolo wathu adachitira. Mwafunsa mbali ya zochitika za achinyamata ku makampo. Kukakhala ku kampo zilipo nthawi zina zimene achinyamata amachita mosakhala bwino, zilipo nthawi zina zimene amakhala akuchita bwino. Kukampo kumabwera anthu osiyanasiyana zili ngati mmene amapitira ku sukulu ya mission. Amatumiza wanthu, makolo amatumiza wana kukampo, wena amati mwina akathandizikeko, mwina akakonzekeko. Wena machotsa makolo mwana kukuti ayo kuwantopetsa ndintumizeko ku mission, mwina akamakachita za chalichi mwina zikhozo kamuthandiza. Ndiye makhalidwe oyipa kapena osakhala bwino amapezeka akuchitika ku kampo. Kale ndikumbukira wena wake 1985, ndingopereka cha 1985 ena adafika ku kampo nachita molakwika pompo mmawa ake unali wobwerera kwawo. Kumakhala abusa awiri, abusa oti azilalikira mauthenga molingana ndi mutu umene mwasankha kuti zithandize achinyamata. Number 2, abusa opereka malangizo kuti athandize achinyamata kuti akamachoka kumeneku atatha masiku asanu ndi awiri akamabwerera kwawo mwina china chake chikhozochitika. So zimenezo zimachitika kuti mwina ngakhale malangizo akuperekedwa umapeza wena akuchitabe mopulupudza. Zili chimodzimodzi izi ndi ukambazi kuti wana wa abusa. Anthu amatenga kuti mwana wa abusa sangapezeka amene akumwa mowa, sangapezeka amene wachimwitsidwa, amaganiza choncho. Koma ndi zinthu zimene zingathe kuchitika chifukwa banja la abusali nakonso kuli vanthu ndi vanthu iwowa. Ndiye zimapezeka zachitika zimene mpingo sumayembekeza kwa abusa kumene ayipopeza ndi vanthu nawonso amakhala ali pakati pa vanthu amakumana nzotsamwitsa. Ndiye chifukwa cha icho umapeza wopita ku kampo malo moti akalandire malangizo abwino wina wake amatheka kuchita khalidwe lolakwika. Ndiye akachita khalidwe lolakwika kumakhala vanthu kumeneko atsogoleri nawalangiza ngati angapitirize kuonjezera apo ndi amata inuyotu mubwerere kwanu nyamukani. So khalidwe loyipa sitingachite lwauti nakuti ku kampo kumachitika makhalidwe oyipa. Ayi ndithu kuli wana amene amapita ku kampo nabwererako ndi khalidwe labwino. Koma wina nzichamanena kuti mwagwetsera mchenga mu mpunga. Ndiye ukatafuna mchenga umati mu mpunga muli mchenga, umalavula wonse uli mkamwa kuuponya ukoko. Nzeko mukambere. Thokoza yese yatsogoleri kenako amayi amene ndinalo zoti komalizira. Tathokoza abusa ine chisendeza Malombe Stand Church Kasungu. Fusana kuti tathokoza kuti adai a music takuonani Pastor Zilinde lero mbanda uja wa pa 26 kuti nyimbo za msonkhano wa misasa chifukwa chani zimabwera za chuni cha kwaya osati chuni cha church kali mpingo.
uziwa kuti nsasa imene yathayi nsasawonso kumatheramo ngati mpingo nyimbo osayimba makuti kwayedzaimbe nyimbo kutha nsasa koma osayidziwa kuti nyimbo zabwino sizipezeka za ngati mpingo lingayimbe zoma kwambiri. Thokoza maifusilatoni kuti titseke. Ndine Harriet Muhango kuchoka ku area 18. Loyambirira funso langa ndonena kuti ena anafunsa kale la mayimbidwe. Mayimbidwe athu a SDA especially kwa chinyamata athu ndikuona ngati alowesamo zambiri ene akamanena kuti kukomesera. Nde ndikuona ngati mayimbidwe athu alowa pasi. Mwina sindikuziwa kuti mutithandiza bwanji mupaona bwanji. Komanso ndimafuna mwina kuti mutithandize maganizo nkhani ya dododo. Ndimaganiza kuti mwina mipingo mwathu tikhale ndi nthawi yophunzira nyimbo. Mwina tikhale ndi masemina okhazikika. Tisakhale siku limodzi la semina kuphunzira dododo. Mwina tikhale kandi wiki ya semina kuti tiziwe mayimbidwe athu a SDA. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso atatu. Nyimbo ya msonkhano wa misasa. Ndiyambire pakuti nyimbo ya msonkhano wa misasa imapekedwa ndi anthu atatu. Pano ndinene kuti anthu 5 molingana ndi kulumikizana kwa atsogoleri wathu. Ifa nyimbo ija imachoka ku Malawi Union ya msonkhano wa misasa. Ndi Malawi Union chimene machita nchakuti imapereka kudera. Tingwerekeza kuti Malawi Union anena kuti chaka cha 2026 amene atapeke nyimbo ndi a North Malawi Conference. Chaka cha 2027 amene apeke nyimbo ya misasa ndi a Central Malawi Conference. Ndiye kumakhala kuti ku conference imeneyo a director music ayesetse kunena kuti apeze anthu oti apeke nyimbo ya msonkhano wa misasa. Ndiye wopeka nyimbo wolembayo amaganizira za kwayala. Tikamati kwayala tutanthauza mmene tasonkhana munomo ife ndi kwayala. So akamayimba kagulu kochepa zimakhala kuti mwina kumpingoko oyang'anira za nyimbo sadaphunzitse m'makachisi wonse. Ndi anangopereka mwina nyimbo ija ku gulu loyimba ndi amapeza kuti akuimba ndi agulu aja. Koma cholinga nchakuti ikaperekedwa nyimbo ija music directors akumane nauzana kuti nyimbo iyi ikutere, notsi zake zikutere. Ndi akatero ayimwaze kuti pafupi chali chichili chonse chizimba nyimbo ija misonkhano ya misasa isadafike. So nyimbo ija njoti siya gulu lapadera, gulu loyimba, koma ndiyoti mpingo wonse tikakhala kuti ngakhale pali gulu loyimba kapalibe, koma aliyense akakhala ndi pepala lake m'manja kapena wayisungira mutu angathe kuyimba mosavuta. Mmene tikuyimbira nafunsapo ndiye ndanena kuti tili ndi touch kapena mmene ma-Adventist timayimbira nyimbo zathu. Mukafufuza mpeza kuti lero akumayimba mosiyanira napo ndi mmene ma-Adventist amayimbira. Mukudziwa okondedwa kuti anthu ena kufikira lero pali woyimba wina amene amayimba adamwalira anthu amati ngwa 7th day, koma siwa 7th day, ngwa chipembedzo china. Chifukwa chani? Adayimba touch, adatsatira notsi zake bwino ndi amayimba ngati ma-Adventist. So ma-Adventist tikumayimba chifukwa mwina cha
zimene tili nazo mmutu mwathu kapena kumene tikuchokera anthu fe tachoka kosiyana, ndiye timakhala mugulu loyimba nkumaphunzitsana nyimbo imene mwina sikuyendera limodzi ndi chiphunzitso cha mpingo kapena mmene timayimbira. Tikutanipo monga music department, oyimba baja amakhala ali ku chalichi, ndiye tikafuna kuti tikumane ndi ma music directors apa church amachechi aja kumakhala kuti tipatsane ukadaulo, tiunikirane kuti ifeyo tikapita ku chalichi kwathu tionetsetse izi tiauze woyimba wonse kuti ayimbe mogwirizana ndi mmene ma Adventist amayimbira. Mnakamba za maphunziro akuwerenga notsi za nyimbo, tonic sofa, kuti kodi maphunzirowa bwanji sangachitike? Maphunziro ndiye ofunikirawo, chifukwa ngati ma music conductors alandira maphunziro ndiye kuti iwo apita kukathandizanso kumpingo kwawoko. Ndidakhala chigawo china kumene kunali maphunziro a nyimbo pafupifupi zaka zitatu mu zaka zimene tidakhala ku chigawoko. Amaphunzitsa music director wapa church amati ufuna maphunziro pano, kwayitana amene ati awaphunzitse nkubwera kudzaphunzitsa. Zimafunika kudziwa kuna kuti music director ayo wapa church akudziwa chiyani nanga sakudziwa chiyani, kumavomereza kuti izi sindiudziwa, izi ndiudziwa. So akadziwa kuti izi sindiudziwa, aitana amene angathe apemphe ku board, timafuna wakuti adzatithandize, adzatiphunzitse pa mpingo pano mmene tingawerengere notsi za nyimbo mu nyimbo ya mpingo wathu. Akatero zimathandiza kuti no achite maphunziro ndipo athandize mpingo ndi anthu onse otsogolerawo. Ndikupe ndayesetsa kuyankha zikomo. Ndi mufusa malumu azimayiwa chabwino. Ndithu ine dzina langa ndi Matthews James Kalimba kuchokera ku area 36 makamaka mu Anjenga Seventh Adventist Church. Ndi mafunso awiri. Funso langa loyambirira ndilonena kuti pa program imene inatumizidwa mu session imene panali group la Divine Love lochokera ku Lilongwe ndikhulupirira choncho, panalinso group la Gospel Nasi lochokera ku Lilongwe ndikhulupirira choncho, sanabwere magrupu amenewa. Ngati a music director munafufuzapo kuti chachitika kwenikweni ndi chani kuti asabwere? Extension ya funso limene ndilonena kuti I understand magrupu ena lonse amakhala kumana ndi mavuto osiyanasiyana, ngati utsogoleri wa mpingo makamaka kugawo la kuimba mukuyikapo ma strategies anji kuti mwina muthane ndi mavuto amene ngati magulu oyimba amakhala kumana nawo nthawi ndi nthawi. Funso linali liwoneka ngati funso penanso liwoneka ngati recommendation, ndionera kuti ndakhalapo ndikuonera ma program azathu makamakaso kampoli imene ali ku Zimbabwe. Ndinaona azathu ayewaya ku Zimbabwe adayina na magrupu otchuka aku Zimbabwe ngati Stand komanso Radius Akapera anali kumeneko amachitaponso makamaka utumiki mu nyimbo. Ngati ifewo Central Malawi Conference timakhala ndi makampoli athu ku Ngozi amene makhala ndi ma seniors komanso ma pathfinders, kodi bwanji sitikupangako bolo tsamba mmene azathu akuchitira ncholinga yoti magulu amene ndi otchuka kapena magulu amene ndi akuluakulu mu Central Malawi Conference aphunzitseko ana amene apita kukampukucha mayimbidwe ena amene akhoza kuthandiziranso kukozanso zinthu zina zimene zikuvuta panopa. Ngati utsogoleri tikupangapo chani? Amen. Tathokoza. Ndiye ayankha mafunso awiri omalizirawa koma loyamba lija kuti chifukwa ene sanabwere ndikuti limenelo tilisiye foti ndi nkhani ya organizing committee, so limenelo tilisiye zikomo kwambiri. So ndinene kuti amene akhala omalizire fa pabweranso ripoti ina chonde.
Zikomo kwambiri abusa potipatsa mwayi. Ine dzina langa ndine Brenda Ndalira ndachokera kumonekera Chilinde district. Nkhawa yanga iliponena kuti ifeyo tsopano kuno ku Malawi ana athu ayewayi dressing yawo ya uniform. Tamba kutengera kaindi ku South Africa kaindi ku Zimbabwe imene akuvalira. Kuona mwana wamtsikana amene akuvala uniform yake ayewayi kuti akhale kutsogolo ndeti atenge chitenjarani kodi abise. Kuti agube kumene kula nyamule mwendo ndeti nchavu zese zimakhala yani kodi zimakhala pantunda. Kuti tikatenga mwana wa muna wa AY kuona trouser limene akuvala can't go down. Even kuona kuthina kwa pati apasiriona pongozi akuti iphulika trouser ali chonde nkawanga ndonena kuti tazonani kuti anthu avala bwanje ngati sana avale bwino kuli bwino auzidwe munthu atani kodi achokepo pa squad ipo ambe zina komanso tanyanyira anyamata athu ayewayi ukubona munthu ali panzelo ofuna kuguba koma amene wametera mbalimu tosakhala bwino zijazo tazonani uniform izikhala imene akukhalira kale zimakongolatu suti panopa akavula zizikongola ayi zikomo kwambiri. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Pepani. Iya chonde iya chonde. Mfati ngofusa pakuno pepani. Zokhuza ndiyo wayi. Tili ndi nthawi. Ndiye noti nopanga guide. Pabwera ripoti inatirede kale panopa. Popeza tatenga kale. Iya chonde tapota. Chonde ndapota. Pepani kwambiri. Tathokoza kwambiri. Okay. Kufunsa magulu ena kudzathandiza akuno kuimba. Mu Central Malawi Conference ndiye akadaulo akatswiri odziwa za nyimbo amene amadziwa kuchotsa nyimbo kuzibonga kubweretsa ku dododo kuwerenga zibonga bwinobwino kuwerenga izina zinso bwinobwino tonic sofa ndi zinthu zakuti ku Malawi kunoko sitingachilolira uyitana azungu kapena ku Zambia kapena ku Zimbabwe kapena ku Botswana kapena ku South Africa. Tili ndi anthu amene amaphunzitsa nyimbo amadziwa amapeka nyimbo nditero ifo wopeka nyimbo amalemba ndakatulo kenako amachita zimene amachita wina aliyense wolemba nyimbo chotero anthu oyimba bwino sikuti ali kunja yaye ku Central Malawi Conference konkuno anthu opeka nyimbo alipo amene akhoza kuchita train magulu oyimba nyimbo nkuwayimbitsa bwinobwino ndeti sadandaule ndi kudera nkhawa tikakhala ku makampu kwathu ndi ona ya music mukampu ya chaka chatha inalipo ndi ona kuti adziwe so ona isungangoyiphunzira kamodzi wathana nayo umafunika uzipitirira nchifukwa chake timanena kuti akhala ku church mungathe kunena kuti abwere wiki iyi adzabwerenso nthawi kuti idzapitirize paja tinalekezera so magulu oyimba ndi ovuta atu amene simudayimbepo mmazionera patali koma ife amene tidayimbapo amene timayimba timadziwa kuna kuti okay oyimba ngovuta nde amene wangatuthandizika tili konkuno kwathu sindikuwalanda kuti apitiliza koma tingokhala patient pang'ono ripoti imene kubwera ndiyo mmalizira ndi apazanso nthawi yochepa ndi musafunsanso mafunso ambiri timaliza ndi ripoti imene kubwerayo by 3 o'clock ndi kuti we are done kenako atipatsire zimene akuluakulu athu aja kumene apita so tingodikirani kanthawi katha kale we are got 20 minutes angomaliza tivote then kenako kaena wabwere strictly 20 minutes imene yatsalira basi ndi kuti tiapatsa zathu amene tiapatsa ntchito. Tathokoza zikomo kwambiri nkhawa imene yaperekedwa ya uniform kukadakhala kuti uniform tikumasoka ku Central Malawi Conference tikadakhala ndi standard yabwino koma uniform aliyense amakasoketsa uko
ndi amabwera nayo. Pali anthu amene amasoka mosakhala bwino mumafotokoza, mwina akazi tothina tatifupi akakhala pansi bondo lili kunja. Anyamata timeti jatosafika kuli sapato timati I can't go down. Kale tidali pamata wavala I can't go down chifukwa nkakafupi kokha ngati dzanja la jekete ukuko. Si standard ya uniform imene yoyo. Musaiwale kuti mu 21st century anyamata ovala choncho timawalankhula tikakumanizana nawo, koma nthawi zambiri amakhala ali ku nyumba kwa makolo wawo, amakhala ndi atsogolo wawo pa chalichi, amene atsogola ku conference ali kwina koma ukuko. Ife tikakumana nawo timawuza kuti uniform ikweneyi isokedwe motere, koma chifukwa choti amakasoketsa ife kulibe, ndiye ukamuuza amankanachita makani ndi zina zotero. Koma ndithu woyambirira ndi bwino kunyumbako pokasoketsa. Ndikumbuka kholo lina atampatsa akangulira atipita akakuyeze akusokere, atabweretsa anambweza naye kuti choka imene sungavale pa khomo panopo, ndalama zina ndizi kagule ina tipita limodzi kwatera lako. Ntamva ndena ta makolo zikomo chifukwa chakugwira ntchito yabwino yomuthandiza mwanayo. Ifwa tikamulekerera atavala chotero kwatsogolera amakavuta, amanyoza atsogoleri. Anaja akakumana ndi atsogoleri amanyoza kwambiri, akati amudzudzule mbali naye. Ndekena kupopereka chibalo makolo ena amati akunzuzira mwana wanga usapite koso. Tikamuchita sandwich atsogoleri ndi makolo mu dressing kapena regalia yayewayi kuti no ikhale yolondolozeka kapena yabwino, zimathandiza kuti anaja adziwe zimene ayenera kuchita. So nkhawa ya uniform ili pamene pona kuti kumene kuchokera kwa makolo, ngati makolo amulola kuchoka ku nyumba avale kameneko nkupita ku church, atsokazikati kuti inu simunavale bwino, simunavale bwino. Pali pena pamene padavuta tsiku lina atati iwe ulira uchitolirira. So tungonena kuti nkhawayo ndiyomveka koma ndiyofunika kugwirana manja kuti makolo ku church ndi atsogoleri pa conference level angathe kuona mene zinthu zingayendere. Tathokoza kwambiri, Ambuye akudalitseni ndi kutsogolera zonse. Tathokoza tonse amene tili kulandira ripoti iyi, tikuti bwanji? Amen. Tathokoza kwambiri. Pano ndiapatsire IMC aitane the last this morning presenter. Yes. Ine ndimafuna kuti ndingofunsa kunena kuti Yosefe muno ndife anthu akuluakulu. Ndeno tikamakhala timafuna kuti tikali direction nokuti tikulowera kuti tikalekeza pati ndipo zikhala motani. Ifeyo ndife anthu amene ubongo wathu umafowoka chifukwa cha tulo. Ndeno kutisunga kuchokera mammawa uja osapumako kumafika nthawi zinozi opanda direction yeneni ndi kutizuza. Ndimafuna kuti ndive kuchokera kwa inu adindo amene mudapanga plani chinthuchi kunena kuti plani yanu ndi yathofuko ija yatsiwiri limene lilowali kapena musintha tilekeza sisikulo chifukwa papande kuti mwatilanga kale. Tathokoza kwambiri ndi nkhawa imene sitingakane. Chimene chachitika palibe munthu wina aliyense amene akatatha kuchipanga control. Zatisokoneza chifukwa tayambira kummawa kuja kuti talowa nthawi imene sitinakulowa. Ndi nkhawa yanu ndiyomveka, aliyense ndi okhudzidwa. Koma nomonga ndilapempha kuti just bear with us, chifukwa posachedwa akamaliza ripoti imene kubwerayi ndiye kuti kubwera ripoti yotsirizira. So sitingathe kuchita mwina pokhapokha mwina atabwera nkuti uzuti ya ripoti iyi sitikupatsani, tikupatsani mawa, komano zikhala ngati tazunzika
chifukwa kudikira kwathu tikudikira iwo amene tatuma kuti atigwirire ntchito. So ndikumvetsetsa kwambiri ambiri aifeyo tatopa talema ndife akuluakulu sitife ana. So kukhala the whole day pampando is not easy. So zikomo kwambiri for your concern has been taken. Komano teni tingo vomera chimene chili pa table pathu. Zikomo kwambiri chifukwa cha concern. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Monga anenera yes. Tikupita ku presentation yathu yomaliza mmawa uno. Presentation imeneyi ndi imene ikuchokera ku Department ya Health Ministries. Ndipo amene atatipatsire ndi Elder Samson Kumphale. Elder Samson Kumphale monga ndikutchulira si abusa. Iwowa ndi mmodzi wa akhristu mu mpingo wa Seventh-day Adventist muno mu chigawo chapakati. Kwambiri iwo ndi Senior Environmental Health Officer ndipo ndi Public Health Specialist amene akugwira ntchito ndi unduna wa zaumoyo. Adasankhidwa pa udindo umenewu mchaka cha 2022 ngati mmodzi wa akhristu kuti akatumikire ku Central Malawi Conference. Amalimbitsika kwambiri ifeyo ngati adindo, ifeyo ngati akhristu tikamalandira ndi kuvomereza mauthenga azathanzi. Langizo lawo lalikulu kwa ife ndilonena kuti thanzi lathu ndi chisankho chathu. Ndipo ndi bwino kuti zizindikira kuti zochita zathu tsiku ndi tsiku zimakhala ndi gawo lalikulu pa thanzi lathu. Mmawa uno ndi walandire Akumphale pamene akutipatsa ripoti la Health Ministries kuchokera mchaka cha 2022 kufika mchaka chino cha 2025. Mpingo tikawaona Elder Samson Kumphale tikuti bwanji. Zikomo kwambiri Elder, tilankhuleni kummawa kuno kuchokera mu ripoti limene mwatikonzera. Mawa bwino ana Mulungu. Ndikulandireni ku presentation ya Health Ministries. Choyamba thokoze mpingo chifukwa ndikhulupirira kuti tisogolere maphunziro azathanzi kuyambira mchaka cha 2022 kufika chaka chino cha 2025. Ndi inali nthawi yabwino kwambiri pamene timayenda mipingo ma church kuphunzitsa nkhani ya zathanzi. Mulungu wakumwamba akudalitseni kwambiri chifukwa chotikhulupirira motero. Tikufuna tifotokoze motere kuti ife ampingo wa Seventh-day Adventist timakhulupirira kuti munthu ali magawo atatu: moyo wauzimu, umene timati spiritual, komanso kuthupi umene timati physical, komanso mental, maganizo. Ndiye thanzi la munthu timayang'anira magawo atatu amenewo. Ngati gawo limodzi silili bwino ndiye kuti thanzi la munthu pamenepo lawonongeka. Timakhazika kwambiri ife Seventh-day Adventist kupewa. Timakhulupirira kwambiri kuti kupewa kumaposa kuchiza. Ndiye maphunziro athu onse amagomeza kuti tikhale moyo wabwino, tisadwale. Koma ngati zachitika kuti tili mdziko laso kuti tadwala, ife ampingo wa Seventh-day Adventist timakhulupirira kuti munthu angathe kulandira chithandizo ku chipatala kuti apeze bwino. Choncho mpingo wathu timalandira ndithu mankhwala ku chipatala, komanso tili ndi zipatala zimene zimathandiza anthu mmene muli anthu ophunzitsidwa bwino, akaswiri osiyanasiyana. Ndiye mpingo wathu wa Seventh-day umenewo mmene umakhulupirira. Ndiye pali umboni waukulu bwino kuchokera mzofufuza kuti a Seventh-day Adventist ambiri amakhala moyo wautali komanso moyo wathanzi chifukwa cha zisankho zimene ife timapanga ngati ana a Mulungu. Timasiyana ndi anthu ena amene zakudya yankudya china chilichonse, zakumwa ngomwa china chilichonse, zimene zimanka nzifokesa matupi awo.
koma ife ampingo wa Seventh-day Adventist tili ndi mwayi chifukwa cha uthenga umene wa zathanzi umene umatipangisa kuti ifeyo tikhale zaka zambiri pa dziko lapansi kusiyana ndi anthu ena. Komanso ifeyo kwambiri timakangalika kuphunzitsa anthu amene ali m'mavuto osiyanasiyana. Ena ali m'mavuto ama addictions chifukwa cha mowa. Ife a Seventh-day Adventist tikaona anthu amenewo sitimawaseka kapena kuwasala, koma timayesesa kuti anthu amenewo tiwathandize kuti achoke m'mavuto ngati amenewo. Ndiye mpingo wa Seventh-day Adventist pambali pa uthenga umene timalalikira ifeyo uthenga wa angelo atatu timaphunzitsanso zathanzi. Mu 1848 Dona White adaona masomphenya oyamba amene Mulungu atatha kumuunikira za choonadi cha m'Baibulo. Anampasa masomphenya oyamba mu 1848 amene anamuonesa za kuyipa kwa kusuta fodya, kumwa tii, komanso coffee imene mapezeka kafeni. Ndiye Mulungu adamuchenjeza kuti wauza ana Mulungu kuti pamene akupita nalalikira naphunzitsa asamale kwambiri ndi zinthu izi, chifukwa zinthu izi kalowa thupi la munthu zimaononga kwambiri. Amene anali masomphenya oyamba a mzimu wachinenero. 1863 Ellen White pa 6 June ku mzinda wa Michigan ku Osego adapanso masomphenya ena amene Mulungu adamuonesa zinthu zambiri zimene timazipeza mu Councils on Diet komanso ndi mabuku ena amene Ellen White anaona zinthu zambiri zimene amafotokoza. Mulungu wakumwamba kumuwuza kuti anthu ayenera asate kwambiri ndi zakudya masiku osiriza chifukwa zisaoneka kwambiri thanzi lawo. Ndiye anakhazika kwambiri pa plant based diet. Mulungu adamuwuza kuti wauza ana Mulungu akhazikika kwambiri zakudya zawo pa zakudya zomera, plant based diet, kuti thanzi lawo likhale labwino. Ndipo mu chaka cha 1865 Ellen White anaonanso masomphenya ena amene anamuwuza kuti ino mpingo uyenera uphunzitse ma surgeons, uphunzitse anamwino, uphunzitse alaboratory ndi ma professionals osiyanasiyana kuti azitha kuwathandiza anthu moyenera pogwiritsa ntchito luntha limene Mulungu wawapasa. Tili ndi nsanamira zitatu. Nsanamira yoyamba ndi Bible. Ku Hefe Ministries timakhulupirira kuti Mulungu adayika zinthu zokwanira kwambiri m'Bible kuti tchinjiriza ife, kutiteteza ife ku zoyipa za dziko lapansi. Chachiwiri ndi Spirit of Prophecy, mzimu wachinenero. Mmenemo Mulungunso adakhuthulira malangizo ake kuti atithandize ife ana Mulungu kuti tikhale anthu amene tipewe zambiri zimene zingaononge matupi athu. Chachitatu ndi sayansi. Ifenso ku Hefe Ministries timakhulupirira kunena kuti Mulungunso adawika nzeru mwa anthu kuti atithandize moyenera. Zinthu zitatu zimenezi mmene ndazitchulira zikuyendera mndondomeko imeneyo. Chimene ndikutanthauza nchonena kuti ngati munthu wina atapanga sayansi kapena research napeza kuti mbewa ndiye nyama yabwino kwambiri imene ingamuthandize munthu thupi lake, ife tingavome chabe kuti imeneyo ndi sayansi. Koma chifukwa chakuti pa number 1 pali Bible imene ikukana kuti mbewa si chakudya choyenera kuti tikalandire, ife sayansi imeneyo sitingayivomereze ayi. Komanso nkutheka mu mzimu wachinenero muli zinthu zina zimene zinalembedwa zimene mwina Bible zilimonso kapena mwina mulibe. Timazisatira koma timaonesa kuti Bible lizichita cover zonse ngati number 1 kuzipanga balance moyenerera. Department ya zathanzi imapanga promote kapena kuti imalimbikisa zokhazokhazo zimene zinthu zitatu izi ndatchula: Bible, mzimu wachinenero komanso sayansi imaphunzitsa. Kusonyeza kuti chinthu china chimene chikulimbikisidwa tikaona kuti mu zinthu zonsezi palibe, ndiye tiziwe kuti chimenecho ku ifeyo ku department ya zathanzi zimenezo sitimaphunzitsa ayi. Mu buku lotchedwa Councils on Diet imene mafotokoza muja akulimbikisa kwambiri kuti munthu wina aliyense, Khristu wina aliyense akuyenera adziwe bwinobwino za thupi la munthu. Tipereka chisanzo, nthawi zina anthu ena amakhoza kuyenda nanena kuti bwera ndikuwezeni pachala, ndiye akakweza pachala amatha kunena kuti iweyo m'mimba mwako muli ma ulcers, koma akweza pachala.
kusonyeza kuti molingana ndi sayansi ya thupi sizikugwirizana. Chifukwa munthu akati kuchipata akayesede mimba akaona iyo masters amayesa mmimba, koma munthu sangayese pachala nkukanena kuti akuona za mmimba, ndiye kuti pamenepo palakwika. Ndiye tikulimbikitsidwa ifeyo akhristu a Seventh-day Adventist kuti tikhale anthu odziwa kumadziwa kuti kodi mtima wanga umagundira pati, kodi thupi langa likuyenda bwanji, cholinga anthu ena amene angamanene kuti ayi koma muchite zakuti, ndiye kuti ifeyo tingathe kutsutsana nawo. Pena amakhulupirira ndithu kunena kuti ayi mamawa mumwe mkodzo, ndiye mukamwa mkodzo nthenda amene mudzachira. Ngati tikudziwa bwino za mkodzo ndi zinthu zimene mthupi lathu zachoka zoyipa, ndiye ngati tikudziwa bwino za thupi lathu sitingathe kupusitsidwa moteromo, tingathe kutsutsa kunena kuti ayi chimenechi ndi chinthu choti chinatuluka thupi, ineyo kuti chilo thupi langa ndiye kuti sitingachitemo zabwino ayi. Potero ndiye kuti no zingathe kutichitira ubwino. Ndiye akuti zofunikira kwambiri kuti no ngakhale ana athu tiziwaphunzitsa azidziwa zimenezi, azidziwa kuti thupi lathu linapangidwa motani. Koma akuti nchomvetsa chisoni kwambiri kuti akhristu ambiri sitimakhala ndi chidwi, thupi lathu timangolipeka kwa adokotala kuti adokotala ndithandizeni. Koma tiziwe kunena kuti ngakhale tilakumana ndi dokotala wabwino, koma ngati sitimpasa history yabwino, mwina kutifunsa kuti mukumva chiyani, ife nkumangoti oyayi chinthu chayambira kumiyendeko ndiye chikuyenda, ndiye kuti dokotala cholemba chimangokhala m'manja sangathe kudziwa kuti chativuta ndi chiyani. Koma ngati ife tikudziwa kuti kupweteka kumene ndikumvako ndi mmimba, ndiye kuti ndi pabwino kwambiri, chifukwa dokotala angathe kudziwa zoti achite. Ndiye tikulimbikitsidwa ifeyo ampingo akhristu ampingo a Seventh-day Adventist kuti tizitha kumadziwa ndithu, sikuti no tingaziwe zonse, komano kumadziwa thupi lathu mmene likuyenda, kuti tizidziwa ndithu kuti ukupweteka ukuwawa ndi mutu kapena akuwawa ndi maso. Zimenezo zofunikira kwambiri kuti ife tizizidziwa. Pepani amene amandikonzerawa akuoneka kuti apanga pimu presentation yolakwika. Zikoma kwambiri zatheka. Tilindire mbali imene kuchokera pa Masalimo 139 verse 14 akuti ndikuyamikani Mulungu chifukwa chipangidwe changa ndi chodabwisa ndi chozizwitsa. Timaphunzitsa kunena kuti muzonse dokotala wamkulu ndi Mulungu wakumwamba, chifukwa mmene anampangira munthu anampanga modabwisa, monga mmene mafotokoza kunena kuti tikuyenda kuchita chidwi ndi mmene ife thupi lathu linachitidwira. Mmene ndikuyankhula enemu ndiye kuti mkati mwangamu muli ma systems ambiri amene akuchitika. Kuli system yoyenda magazi akuyenda, komanso kuli system ya respirator system mpweya ukuyenda, komanso kuli lymphatic system madzi akuyenda, ndi ma system ambiri amene akuchitika mmene ndikuteremu. Mmene mwakhalapo ndi ma system onse akuchitika. Zimenezo ndizodabwisa kwambiri. Nchifukwa chake timamva kuti mwina madokotala amaphunzira mwina zaka 15 akungophunzira mwina thupi la munthu koma mbali imodzi yokha. Mwina angopanga specialize maso, mwina angopanga specialize mtima, ena mwina angopanga zonsezo zimangotionetsa kunena kuti Mulungu wakumwamba ndi amene anatipanga ife modabwisa kwambiri. Ndiye zimenezo tikamaphunzitsa timalimbikitsa anthu kuti tizidziwa ndi kukhulupirira zimenezo. Komanso Yesaya 55 verse 2 akunena kuti chifukwa chani ife tikuononga ndalama ndi zinthu zimene si chakudya. Maphunziro awa timalimbikitsa anthu kuti pamene tikudya tisangoyang'ana kuti no chikukoma bwanji palilime, ngati ali sugar kukoma bwanji, ndiye pamene tikudya masipuni kamwina tikumangochita masipuni ambiri kufuatira zikukoma, koma tiziwe kunena kuti zikalowa thupi lathu zikakhala ndi vuto lanji. Zimenezo zimene timaphunzitsa kuti anthu akhale temperate kapena akhale ozilesa, kuti ngakhale zinthu zitakoma bwanji koma tiziziwa kunena kuti zikalowa thupi lathu zitipasa mavuto anji. Zimenezo ndi zimene timakhala tikuphunzitsa nthawi zonse. Nthawi zambiri
timalimbikisanso nyimbo iyi 115 imene akunena za sing'anga wamkulu kuti ndi Yesu. Pamenepo ndafotokoza kale. Kuli zambiri zimene timaphunzira mu zaka zitatu zimenezi. Ndiye mpingo wathu ma district ndi amenewo, komanso ma companies ndi ma church ndi amenewo. I think manamba amene tikuwadziwa. Timaphunzira za comprehensive and blended health ministries promotion. Zimenezi timaphunzisa za thanzi mwathunthu osati mopatula, koma kuphunzisa mwathunthu. Tikati mwathunthu tikati comprehensive health ndikuti tikuyang'anira china chilichonse chimene chili pathupi la munthu. Sitingangotenga chinthu chimodzi chokha kungonena kuti iyayi mwina tiphunzisa za sugar zokha, matenda a sugar, kapena ayi tiphunzisa matenda a BP, koma zonse timazitenga pamodzi nkuphunzisa kuti anthu amvetse kuti zikuchokera kuti. Ndi maphunziro abwinonso amene timaphunzira mu zaka zitatu zimenezi amene akutchedwa celebrations. Maphunziro awa ndi abwino kwambiri a celebrations fa poyamba tinali ndi new start, koma celebrations timalimbikisa kuti thanzi la munthu ndi chisankho chimene akupanga, ndi choice. Ndipo timanena kuti ngati munthu asankha ndiye kuti chimene wasankhacho zosatira zake zionekera ndithu. Kati ngachite makani, kati zemba, kati kufa titani, ndifanira timanena kuti your health is your choice. Pali zambiri zimene zikuchitika mdziko lapansi, kwabwera matenda awa NCDs, non-communicable diseases. Anthu ambiri akungogwa kumamwalira. Anthu ena akunena kuti amenyedwa ndi hamala, ena akuti alozedwa. Ndiye anthu olozawa akunena kuti achuluka kwambiri. Koma ifeyo mpingo wa Seventh-day Adventist timaphunzitsa anthu kuti tiyenera kukhala anthu ozindikira kuti zakudya zimene tikudya zitipasa mavuto kwambiri. Siziyang'ana nkhope kuti ndife ampingo wa Seventh-day Adventist. Ayi, siziyang'ana nkhope ya. Komano zachitika. Ndiye timaphunzitsa kuti tiyeni tikhale osamala, tizipewa zinthu zambiri. Maphunziro amene ndi maphunziro abwino a celebrations. New start na ifotokoza kale. Timaphunzitsa za cancer kuti kunja kuno kwabwera matenda a cancer, ndipo tiyenera kukhala anthu osamala. Pali zinthu zambiri zoopsa zimene zikapangidwa link ndi makansa. Zakudya zimene tikudya, tikuona pano nthawi zambiri anthu akudya nkhuku zimene ndi anapiye, koma mwina zankukhala kanthawi kochepa, koma chakudya chinkhuku ndiye tikamadya zimenezi zikupangidwanso link ndi makansa ndi zinthu zina zosiyana. Tiona chinkhuku chachikulu malo moti chilire ngati nkhuku chikulira ngati mwanapiye. Ndiye akhristu timalimbikisa kuti chonde tiyeni tipewe zinthu ngati zimenezi, chifukwa zimenezi zitibweretsa mavuto ambiri. Pali zambiri zimenenso timaphunzitsa achinyamata kuti ayenera kupewa mowa, komanso ayenera kupewa fodya. Kuti tione ku dziko lapansi masiku ano mowa ukupangidwa promote siku lina lilonse, komanso mowa ukuoneka ngati ndi chinthu chimene chili chopambana kwambiri pa achinyamata. Ndiye timalimbikisa achinyamata kuti chonde tisakaopeke ndi mowa, chifukwa mowa ukuononga miyoyo ya anthu ambiri. Posachedwapa kunatuluka kafukufuku amene amanena kuti 70% is linked of alcohol is linked to cancer. Kusonyeza kuti anthu amene alipo 100 akudwala cancer, anthu 70 akumakhala kuti amamwa mowa. Sitinganene kuti mowa ukuyambisa cancer, koma zili pachibale zimene zikuoneseratu kunena kuti ngati munthu akupewa kumwa mowa, akupewa kusuta fodya, ameneyo ndiye kuti wapewa zambiri. Ndiye timaphunzitsanso maphunziro ngati amenewo. Pali zambiri zimene timachita kuwathandiza chinyamata ena mwina amene atayika kuti akhale pabwino. Komanso timalimbikisa ma health expo kuti mpingo uzitha kutengana ndi anthu onse ma health workers ndi akhristu ndi kupita malo ena ndi kumapanga za health, kweza anthu, kuona anthu zili bwanji, kuti anthu azisusa chidwi chawo cha thanzi lawo kuti azikhala ndi chidwi. Ma health programs and with evangelism timapita malo osiyana kupanga support ma effort kuti pa effort ina iliyonse imene tikupanga tiyenera tichitepo za maphunziro a health talk, chifukwa zimathandiza kwambiri pamene alaliki akulalika za uthenga wabwino. Ifenso tiyenera tiziphunzisa pamenepo, ndiye kuti anthu zimagwirana bwino kwambiri. Ma TV tiyenera tionekere osiyana-siyana. Ma health programs using social media kulemba za thanzi. Ma health programs ndi aboma timakhala tikugwira nawo ntchito limodzi. Ndiye zonsezo timaphunzisa mu mpingo wathu wa Seventh-day Adventist. Komanso timalimbikisa maphikidwe oyenera. Anthu amakamba za vegetarianism ambiri amadana nayo chifukwa chakuti
mmene tikuphika zakudya zathu sitikuphika bwino. Pamakhala anthu ena amene kuchipatala chifukwa cha matenda auza kuti azikadya masamba, ndiye akungophika bonongwe amene bonongwe msuzu wake wabi ngati dizilo, ndiye mzimayi amakhala likhuma akuti bwanji akuti andiresa kuti ndizingodya masamba, ndiye masamba ake ndi amenewa zosakoma ayi. Ndiye timalimbikisa kuti tigwirizane ndi amayi atolika tiziphika zinthu zabwino kuti munthu akamadya kusakaniza mwina masamba kandi maretisaja ndi mazira akadya kumamva kukoma nkumana kuti nzokoma ndithu, osati kuti munthu azinyasidwa nazo ngati nyemba akuphika, osati nyemba kungoziphika zili madzi okhaokha ndiye kuti kubwera nazo pa tebula bamba kuvundukula kungovindikiranso kuona kuti nyembazi ngakhala kuti plant based zimene sizili bwino. Ndiye timalimbikisa kuti azikamo kagaliki azikamo zina kuti akadya munthu azikhala munthu ndi thanzi labwino, azimvanso kukoma. Ma NCD timalimbikisa kuti anthu azitha kukayezesa ma BP, aziyesa sugar, azizwa mmene thupi lawo mukuyendera. Komanso kuli muliri wa HIV umene panopa chachikulu chasala ndi discrimination and stigma. Kusalana kwambiri ndi kumene kwavuta, moti anthu ambiri akulephera kuti masuke aulule status yawo chifukwa akangomveredwa ndiye kuti kumpingo anthu amangolankhula zambiri chifukwa chakuti apezeka ndi muliri wa HIV. Ndiye zimenezo timaphunzisanso kuti anthu azikhala omvesesa kumaza kuti uwu ndi muliri umene uli pakati pathu, komanso angathe kupita kuchipatala kukhala ndi mankhwala otalikisa moyo popanda vuto lina lilonse. Takhala tikuyenda m'machechi monga tafotokoza kale kuti ma district alipo 57, sinakwanise kuyendera monse, komano mipingo yambiri nafikako ndi kuphunzisa komanso kulimbikisa ndi asogoleri. Kumene sitinafike timakhalanso tikukumana nawo asogoleri malo osiyanasiyana kuwalimbikisa. Tinapanga train asogoleri azathanzi 50 kuchokera mipingo yosiyanasiyana amenewa tinapanga train mothandizidwa ndi anzathu aku union Dr. Chisa Banda komanso Elda Msisha kuwaphunzisa anthuwa kuti azikaphunzisa maphunziro moyenera, chifukwa pakati pathu pali maphunziro amene akugawa anthu ena akhala mbali ena mbali ina. Ndiye tikuyesesa kuti anthu onse abwere pamodzi, tonse tikhale ana a Mulungu chifukwa cha zathanzi osati tigawanike. Ndiye timapanga treni zimenezo kuti ayenera kudziwa kuti tiyenera kupanga balance, chifukwa tingathe kunena kuti ife tikhale ma vegetarianism ma vegetarians koma pali anthu ena amene ali ma conditions ena ayenera mwina anthu adye nyama. Ndiye anthu ena akadya nyama anthu ena akuti aya wandi ochimwa chifukwa adya nyama sapita kumwamba. Enanso akadya sadye nyama ali awawa ndiye akuzitengera kuti ndi anthu auzimu kwambiri. Zimenezo timayesa kupanga balance kuti tonsefe ndi amodzi. Komanso pali makoti ena amene ali Ellen White amene anafunsidwa ndi Mrs. Okavana atamfunsa kuti are you Adventist vegetarians? Ellen White anena kuti oh yes, they are all vegetarians, only that ena amadya nyama ena sadya nyama. Anati ena amadya nyama occasionally, koma Ellen White anati onse ma vegetarians. Sasa kuti kwambiri Donna White anakhazikika pa temperance kapena kuti kuziresa, chifukwa pali ena amangochita makani mapingo kuti ife tidya nyama basi, ndiye mwina munthu mmodzi kudya mpaka mwendo wa mbuzi onse kumaliza. Zimenezo ndiye kuti sizabwino. Timanena kuti zimenezo si zinthu zabwino. Tikuyenda kuzindikira kuti zinthu zimezi zingathe kuononga thanzi lathu. Tinachita Youth Alive Seminar imene tinasonkhanisa achinyamata onse kubwera pamodzi kuwaphunzitsa maphunziro abwino amene angasamalire thanzi lawo komanso kuti akhale moyo wabwino. Komanso tinapanga activity iyi ndi aku division ya HIV/AIDS imene tinapanga ku 47. Kunabweranso tinapanganso cover pa TV, tinaonesa zonsezo kuwathandiza anthu kuti akhale ndi moyo wa thanzi labwino nkhani ya HIV. Tinapanga ma activity ambiri, ma conference, global conference imene tinachita, tinakaphunzira ku maphunziro osiyanasiyana ndi zina zambiri. Komanso ndimakhala nawo mu ADICOM kupanga ma decision osiyanasiyana, ma advisory health meetings, zonsezo tingopita kuma challenges. Ntchito yathu ndi ya volunteer. Mukatisankha timagwira ntchito mozipereka. Ndiye chimodzimodzinso ku mipingo anthu amagwira mozipereka. Ndiye anthu amakhala kupanga zawo, ali ndi zawo zimene amachita. Ndiye kuwapeza kumakhala kuvuta kwambiri. Ena amakhala commitment yochepa,
ndiye zimakhala zovuta. Coordination iso sikhala yabwino, mipingo imatha kumayitana anthu osiyanasiyana kuti aziphunzitsa, abweresa ziphunzitso zina zimenenso zigawanisa anthu, zoterozo zimene timakumana nazo. Ma activities ena samapangidwa report, komanso kunali poor coverage pa ma activities osiyanasiyana pa local church. Strange teachings not in harmony with Adventist messages. Maphunziro amene alipo ena mpaka amachita kuti bloga maka ana school akaphunzira ma strange teachings amafika povuta kwambiri mpaka kumanena kuti inuyo kuno musabwere, inu mmaphunzitsa zabodza, ifeyo tinaphunzira kale, ndiye kuno musabwere. Chifukwa chaona kuti aphunzira zimene zija ndiye agwira zimenezo. Ndiye pali zinthu zambiri zimene ife timakumana nazo. So tikhala tikupa anzanga amene akubwera akhala kupanga follow up zimenezi kuti no maphunziro akhale abwino. Ma recommendations ndikungopanga ma challenges yo kuti akhale olongosoka. Pepani chifukwa cha nthawi ine ndilekeze pamenepo. Mulungu akumwamba akudaliseni. Amen. Ndikuyambisa kuti ripoti tilandire. Chabwino ayambitsa akuvomereza. Chabwino zikomo pamene pali funso kapena ndemanga, ndifuna ndemanga zanu. Yes, mai, kenako inu, elder, kenako achitatu. Yeah, in that order, ayambe uku. Muka number 4. Tathokoza kwambiri chifukwa cha zimene mwatifotokozera. Komano ndimaona ngati kuti ayambe nawa chifukwa funso limene ndikupita kolo ndi likhala ngati likutseka ndithu mbali nayo. Ndata yankhula ena awiri atatu ine ndikhale kumapeto. Apatseni elder. Zikomo kwambiri chifukwa cha ripoti. Ndine Vincent Mkandavire kuchokera ku CTP. CTP Likuni district. Ndi maambesera ndi chidwi. Koma ndimangofuna kupereka comment kuti ineyo mwabadira ndikanakondwa kuti pakanakhala mndandanda wa zinthu zimene mmachita komanso ndi matarget yake kuti tinachita plan chakuti kuti kata nthawi yakuti tikhala titafikira mlingo wakuti malo mongo fotokoza ya ndikanakonda kuti pakanakhala matarget yake ndi nthawi. Zikomo. Elder chabwino zikomo kwambiri. Yeah, yes. Mafani thokoze. Makamaka ifa chamene mwatifotokozerera. Nthawi zambiri ifeyo kuti mwina zachipatala sizidziwe kwenekwene. Komabe mafanika mbeko pamene pamakhala ngati pamakolakola kwambiri pamarivuta nkhani ya zakudya. Ena amatosadya nyama. Pamene tikapita straight in Bible rules kuti nyama zodyedwa nizi zosadyedwa nizi. Tichereziti. Zikomo. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri chifukwa cha mafunso. Funso loyamba ndimayesa kumvesesa bwinobwino komano akhala ngati elder mafunsa kuti mwina kama sindikuzowa mafunsa ngati plan kuti mwina bwezi tikumana kuti zinachita nthawi yakuti kapena ndi choncho. Pa zinthu zimene mnalinganiza kuti tipange zakuti zinthu zimenezo kuyikapo matarget yake kuti kati kufikira anthu mwakuti nambara yake kati panga misonkhano yakuti ndi manambara yake. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Ayi funso lamveka. Tikakhala kuti ino mwatisankha tabwera ku ofesi timakhala ndi itinerary imene timakhala ndi zinthu zimene tikufuna kuti tipange. Ndiye kuyambira chaka choyamba chaka chachiwiri zonse zimaitinayo ndi nawo
komano chabe kuti mulipotimu nangopanga overview ya zinthu zina zimene takhati kupanga. Tapanga zinthu zina zambiri zimene timaonesa ndithu kuti chaka chino tipanga izi, plan yathu chaka ichi tipanga izi, komano nangokhala ngati ndangopereka ngati summary chifukwa cha maminisiso amene tinapasidwa kuti tipereke. Funso limene lachiwiriro ndi funso lafunsa kuti mukunena za zakudya kuti no mwina zakudya tikuena tizidya plant based, mpingo wa Self umalimbikitsa zimenezo, pamene mu Bible muli maphunziro muli mavesi amene akutifotokozera za nkhani ya zakudya zodyedwa ndi zakudya zosadyedwa. Ndi funso labwino kwambiri, ndipo ndi zimene ifeyo takhala tikuyenda komanso anzathu a union akhala kuyenda kupanga balance. N'chifukwa chake mmene timanena kuti pali Bible ngati number 1, number 2 spirit of prophecy. Spirit of prophecy ndiye mwagona nkhani imeneyi yonena kuti no tiyenera, mzimu wachinenero kunena kuti tiyenera kukhala anthu osamala pa nkhani ya zakudya za nyama maka nthawi ino ya kumapeto. Mwinanso tingachita agree kuti no panopa kuti tione ku agriculture komanso ndi anthu ena akupanga zinthu mwansanga, mwina nyama kuzibaya ma Jackson kuti zikule mwansanga cholinga kuti no mwina nyama ija ipezeke. Zinthu zake zimene amanena ndingazimenezi kuti tikhale osamala, komano nyama imene munthu akudya imene mphepo anayilemekeza kuti ino nyama iyi ndiyo yenerera, imeneyo ndiyo ena asanafite kuti angathe kudya, palibe mlandu wina lonse komanso palibe vuto, sangayitanidwenso munthu ku church board. Koma chifukwa cha thanzi ndi chifukwa chake timaphunzitsa zimenezi kuti no kuti tikhale ndi thanzi labwino. N'chifukwa chake timati your health is your choice, ndi chisankho chimene ife tingapange molingana ndi maphunziro amenewa. Komanso chokondwesa nchona kuti ngakhale dziko lapansi likuoneka kuti no anthu akumalesedwa ngakhale nyama yomweyo red meat yo kuchipatala kuti ayi apapa mmene zilili mwene akwachepesa nyama iyi chifukwa chakuti ikuononga thanzi lathu. Ndiye sinkhani yonena kuti mwakuti ayi, koma ngati mpingo wa Seventh-day Adventist ngati munthu akudya nyama sakuchimwa ayi, chifukwa panepo ndipane pagona vuto, chifukwa ena amati akuchimwa, koma ife yehu sitiphunzitsa choncho. Timanena kuti palibe vuto lina lilonse, chifukwa chake timatha kuona kuno timatha kudya nyama palibe chovuta, koma timaphunzitsabe chifukwa chaonera kuti zinthuzo zikupereka mavuto kwa anthu. Ngati tili ndi mavuto ambiri ama BP komanso mavuto ena ama diabetes akupangidwa link kapena zikugwirana kwambiri ndi diet imene ife tikudya ya nyama. Mwina ndiyankhe moteromo. Athokoza kwambiri. Tabwera ninu awa mayi amalizira chifukwa iwo akuti aotseka ndiye mutabwera. Mwachidule. Kubwino wa mpingo onse ndikuyamikira kwambiri nkhani imene ya zathanzi imene imachitika pakati pathu, koma ineyo nthawi zonse ndikamatsatira maphunziro a thanzi ndimalondola bwino modzadza mtima, koma pamene ndimakhumudwa napo ndipakuti timazipanga contradict tokha. Mwachitsanzo ndipereka kunoku kumene takumana kuno, organizing committee yapanga dongosolo la zakudya zimene pakupezeka nkhuku imene atsogoleri anena kuti anapiye. 1 2 tikulandira solution amene mukupezeka ti zinthu zoti ife tomwe timazipanga timaphunzitsana, koma ife tomwenso timazibweretsanso pakati pathu kumachita nazo. Imene ndi nkhawa imene timakhala nayo nthawi zonse pa maphunziro azathanzi otere. Athokoza. Yes. Zikomo kwambiri. Ineyo langa sifunso sindemanga kuzimene amakamba Mr. Kumphale, komano ndimayembekezera kuti pali department ina imene iliso under Mr. Kumphale omwewo, ndimayembekeza kuti ayipanga present department ya possibilities. Ndiye sindikudziwa kuti mutithandiza bwanji kapena sinakonzetseredwe mujeni ino ifika timafuna tidziwe kuti kodi ngati CMC mapanga bwanji ndi anthu amene akukhuzidwa mu possibilities imene muli anthu a disability
nde andiyankha kuti zikhala bwanji. Chabwino imeneyo sinaperekedwe ndiyeno just in a minute. Ine napasidwa hefe and HIV. Thokoza kwambiri, zikomo kwambiri, ela kumphale chifukwa cha ripoti yanu. Tonse amene tikulandira ripoti iyi tikweze manja, titsitse amene tuti ayi. Tathokoza, Mulungu wawo akudalitseni. Zikomo kwambiri, ela kumphale. Pa nthawi ino ndikufuna ndipereke mpata kwa acheya a nominating committee kuti nthawi ino ya mmawa atidziwitse zimene zachokera ku komiti yawo. So nthawi ino kanyimboko kadziveka pasipasi. Ndi nthawi imene takhala tili kuyembekezera kuyambira masana aja kuti Mulungu atsogolere komiti imene tinayisankha ndi kuyituma kuti igwire ntchito imene ili yofunika, sizitanthauza kuti zina zosafunika, komano yofunika kwambiri mu Central Malawi Conference mu chaka chino cha 2025. So ndikuwapempha kuti nthawi ino ndi nthawi yawo kuti apereke ripoti kwa ife amene tinawatuma. Ndikukhulupirira kuti wina aliyense amene ali maso ali muno. So nthawi ino kupereka kwa chair a nominating committee. Moni mpingo kumene munatituma kuja tabwerako, ngakhale tabwerako ntchito isanathe yonse. Tatsala ndi executive committee kuti isankhidwe, ndiye tikavota apa tikuwuzani zotsatira mmene ziyendere zonse mchimake. Ndiye kumene kuja kunasankhidwa akalembera, ndiye akalemberawo panopo ndi apatsa mpata kuti alengeze zotsatira. Holo inali itadzadza kwambiri mauja, koma pano ndi nthawi yotayikadi kwambiri tikumvetsa kuti ena ndi ena mwina apita kukapuma pang'ono. Koma ife pano tilengeza, tikalengeza tidzavota, kenako tifotokoza zotsatira. Ndiye nthawi ino ndipereke kwa kalembera athu kuti atilengezere zotsatira masankho. Monana Mulungu mama kandi mawa kandi nthawi yanji pano.
Ndikukhulupirira tili bwino. Ine ndadza nazo zotsatira za ntchito imene munatituma. Choyambirira ndikuyamba ndi kulikulu kuma officers, president. A president yathu a Central Malawi Conference ndi Pastor J.A.G. Phiri. Executive Secretary, Pastor Paul Kamgoma, Chief Finance Officer, Bambo Chifundo Chipatala. Ndikafika pamene pakaye ndikupempha kuti Mr. President, ine ndikuyambisa kuti mayina amenewa avomerezedwe. Ayambitsa achiwiri zikomo kwambiri pali mawu pali funso amene tikuvomerezana nazo tiyimike manja. Zikomo kwambiri titsitse kuoneka kuti ndi holo yonse amene tikukana. Zikomo kwambiri zavomerezeka. Ndiye kuti pano apitiliza kuwerengano mayina ama departmental directors. Monga anenera a president yathu kuti tikupitiriza tsopano ndi pa departmental directors. Tikuyamba no tsopano ndi ku ministerial. Ku ministerial kumeneku atsogolere ndi Pastor Daniel Msulira. Jonde nango iwala amene mwatchulidwa mayina bwerani kutsogoloko. Mukatchulidwa dzina lanu lija mudzibwera kutandanda kutsogoloko. Fikani Amsulira dzifikani. Tibwere ku Adventist Youth chaplaincy ndikwinako. Ku Adventist Youth amene atsogolere kumeneku ndi Pastor Solomon Nalia. Stewardship kumeneku amene atsogolere ndi Pastor Gladstone Boa. Women Ministries, Children and Communication. Kumeneku amene atsogolere ndi Mai Samantha Hoka. Tibwere ku department ya zaumoyo. Kumeneku amene ati atsogolere ndi Dr. Nelson Msisia. Publishing and SOP. Kumeneku ati atsogolere ndi Pastor Hendrix Kalima. Personal Ministries and VOP. Kumeneku amene ati atsogolere ndi Pastor Chimponda Banda. O mukulemba? O chabwino tibwerezanso, don't worry. Tiyambirenso ma departmento
Ministerial, Pastor Daniel Msulira. Pastor Daniel Msulira. AY, Pastor Solomon Nalia. Pastor Solomon Nalia. Tizidutsa. Stewardship, Pastor Gladson Boa. Pastor Gladson Boa. Zibitirira. Women Ministries, Mai Samantha Hoka. Mai Samantha Hoka. Health Ministries, Uzaumoyo. Uzaumoyo, Dr. Nelson Msisia. Dr. Nelson Msisia. Publishing and SOP, Pastor Hendricks Kalima. Pastor Hendricks Kalima. Personal Ministries and VOP, Pastor Chimponda Banda. Pastor Chimponda Banda. Zamaphunziro, Education, Public Affairs, and Religious Liberties. Pastor Costas Kadango. Pastor Costas Kadango. Madepartment athu akuthera pamenepo. Madepartment athu akuthera pamenepo. Ndikhuipe Pastor Costas Kadango kayalipo sindikuwaona sana bwere kutsogolo kuno. Ndiye pamenepa tikupemphaso kuti chair mainawa avomerezedwe amadepartment. Ndikuyambitsa kuti avomerezedwe amadepartment. Ayambitsa amene akuvomereza titsitse pali funso pali mawu. Bwerani apa pa microphone ina ali kuti. Mangofuna ndifunse kuti kuvotera kuti kuvota onse pamodzi sizimatheka mmodzi. Ayi kawiri tikhoza koma zimangoti anthawi chifukwa anthu mukuwaona ndimujati machitira ngati ubatizo paja simati ya John ndana kuganizira za John kenaka upita ya zimangotenga nthawi koma ngati dzina lina apa muli nalo funso muli ndi mawu muli ndi mpata woti mukhoza kunena kwake mmatiuza tikakumana pambali. Yes. Bwerani microphone uko. Ndiuritieni pambalipo.
sizinamveketu. Inenso ndili ndi konseni ndereni pambali potekambirane. Bwerani sanga. Okay, sikwambiri anangosokoneza ndi dzina lina lache. Dzina limene anasokoneza iwolo ndilotiso munthu yokulibe kuno. Ndithu ndiye palibe vuto. Palinso china? Yeah. Ndimangofuna kuti ndingodziwa kuti kodi amene atenga Sabbath school komanso communication ndi ndani? Oh, mmene zateremu Sabbath school ndi mwati ndi chani? Communication anachura koma kapena mwina mukananena Sabbath school. Simunaimve communication? Yes. Oh, communication ili ndi women ministries. Women analengeza the women ministries, children and communication. Sabbath school? Tukubwera umeneko. Sabbath school imakhala attached ku personal ministries. Zikomo kwambiri. Koma nopa enu wakewa atha kukayilinganizanso timati alignment yama department. Atha kukayika ku publishing kumene kawiri makhala mbuyo monse imaenda ndi personal ministries. Panopo ikapita ku publishing. Enu akewa akakakumana akachita realign. Ife timangosankha ndi akapita umene kuja akapanga zimene amatha kusinthana ndi ufulu nzovomerezeka. Komano zili mwati ndi publishing. Sabbath school yo pakadali pano. All right. Aliponso ena? Chabwino tonse amene tikuvomereza timbike manja. Titsitse amene tikuti ayi zisavomerezeke tiyimikenso. Tathokoza zavomerezeka. Mulungu ndithu akudalitse. Ndione muli azibusa nkati mtaona manja. Fikani tipemphere nawo anthu ha. Fikani konkuti.
nthawi ino ife tonse tidzawerama uku koma ife kuno tigwada kuti pemphero liperekedwe kupempherera atumiki a Yehova amene Mulungu wasenzetsa chiudindo china. Ndiye ndipemphe Dr. Konje kufika chakufupi kuno mudza pemphera kupemphera gulu mubwere chakuno kupempherera atumiki a Yehova ngati awa. Tipemphere. Atate Mulungu wathu, Mulungu wa chifundo, Mulungu amene mumadziwa zonse zokhudzana ndi munthu aliyense. Tikuthokoza chifukwa munalola ife ana anu, atumiki anu, kuti tikhoza kugwira ntchito yayikulu iyi pamaso panu. Ndife anthu ofoka, tili nazo zinthu zathu zimene Mulungu wathu zimatibweza mbuyo chifukwa tukhala m'dziko lovuta. Ambuye Mulungu wathu, tikuthokoza kuti Yesu Khristu Mpulumutsi anabwera kudzatifera ndi kutilandira kuti ifeyo ngakhale timaoneka kuti ndife ofoka pa dziko lino, koma tikayang'ana pa Iye Yesu moyo tidzawupeza. Tikufuna kuthokoza Mzimu Woyera chifukwa mwatsogolera atumiki athu amene agwira ntchito yachikulu ichi mu nthawi iyi, pamene anakhala pansi kudzipereka kugwira ntchito yofunika kwambiri kuti atsogolere apezeke kuyendesanso ntchito yachikulu chimene tili nacho pamaso pano. Pamene dziko lapansi likutakataka nalonso kusankha atsogoleri, ife tilonyadira ndi kugwada pamaso panu ife atumiki anu chifukwa Mulungu mwatitsogolera. Tikuthokoza chifukwa inu mutayang'ana pogwiritsa ntchito azitsogoleri athu akulu. Mzimu wanu wasonya atumiki awa kuti agwire ntchito iyi mzaka zikubwerazi. Pastor Phiri ndi mwana wanu amene wagwira ntchito mbuyo monse. Yehova, tikufuna kuthokozanso chifukwa mwamulola kuti apitirize ntchitoyi. Aina zofoka, koma Yehova mwamulola kuti apitirize ndi masomphenya akulu for Central Malawi Conference mogwirizana ndi Pastor Kankoma ndi Elder Chipata. Ife tilokondwa chifukwa nafenso tinali ndi nkhawa ndi ntchito iyi imene Mulungu wathu mwatipatsa. Mutichotsere mtima wadyera, mutichotsere mtima wa nsanje. Pa chigulu choterechi nthawi zambiri pamakhala zonena zambiri. Ife tinabwera kudzachita ntchito, ndipo cholinga chathu chinacho tidzaone ntchito yanu kuti iyenda bwanji mzaka zimenezi. Anzathu ena inde agona atopa, koma ife amene tili maso tavotera ndi kuvomereza kuti Mulungu anthu awa pamodzi ndi madepartment wonse agwire ntchito iyi muzaka zimenezi. Mwagwirizitse manja awo mu ntchito yayikulu ngati iyi. Mwaphunzitse kudalira kwa inu. Asasamale kwambiri zowanena anthu. Palibe mtsogoleri amene sanenedwa, amanenedwa aliyense. Atumiki athu a Union atiphunzitsa mmawa uno nawonso amanenedwa. Yesu mmese inu munanenedwa,
anthu anauchitani chipongwe koma ndi mpulumutsi. Aphunzitseni ana anu amene akugwira ntchito iyi tsopano kuti avomere kunenedwa koma ntchito iyi asayisiye, agwire ndithu, apatseni moyo ndi thanzi Mulungu wathu kuti ntchito iyi ayigwire akuyang'ana kwa inu. Tikulakalaka titaona Central Malawi Conference ikupita chitsogolo. Yesu munatiuza kuti mudzatipeza tikugwira ntchito iyi, mutithandize kuti tigwire ntchito iyi modzipereka. Msonkhano waukulu ngati uwu posachedwa upita kumapeto. There are mixed feelings, yes, but we are not worried about that. We worry for your work. Tukufuna mbuye mutitsogolere. Tukupempha mwachisomo chanu kuti ntchito yanu imene Mulungu mwatsa ife abusa ndi malay people onse amene tinabwera ndipo tikhalabe kutsogoloko, tigwirizane nawo anthu yawa ndipo takonzeka kugwira ntchitoyi. Lolani Mulungu wathu kuti zonse zipereke ulemerero ku dzina lanu ku nthawi za nthawi, mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Moni mpingo, ineyo ndi chimwemwe kwambiri pofuna kuthokoza Mulungu wokhala kumwamba. Dzina langa ndine Sandikonda Smoko, ndimachokera ku Nambuma, chigawo cha Mponera. Ndimafuna ndipereke mawu achilimbikitso kwa azibusa nonse. Chimene chachitikachi si chinthu chapafupi ayi. Ndimafuna tikuzeni kuti pamene mwasankhidwa ndi Mulungu wokhala kumwamba kuti mukatumikire mu ntchito imeneyi, ife tikukufunani zabwino zonse. Komano pali nyimbo imene Ps.Victor anayimba, adanena kuti ukakhala pa topu umakhala topiki, usang'ane zina zimene zili kuveka uku ndi uku,
komano iweyo uzichita zinazo usadandaule ndi anthu mtengo umene ndi zipatso ndi umene umagendedwamo. Ineyo ndikupatsani zabwino zonse kuti pamene muli nkuyamba ntchito imeneyi kuchoka mtsiku la lero Mulungu wokhala kumwamba akutsogolereni. Khalani ndi mtima odzichepetsa pakuti odzichepetsa Mulungu wokhala kumwamba adzamukweza. Koma tisayiwale kuti ma idea amene tavala nkhosiwa ndi khumbo langa lonena kuti tsiku lina mwina adzakhale ma idea yakulonda wa moyo mmwamba. Amen. Zikomo kwambiri. Ineyo ndi Jali kuchokera ku Nchewu district. Choyankhula changa nchochepa ndifuna ndingothokoza makamaka azibusa onse amene sanasankhidwe nawo dindo. Ndinokondwa akuti talandira zathu kuti asankhidwa. Teni mahagi amene timapatsana aja kuyamika timapatsana kuja kukhale kuchokera pansi pa mtima. Chifukwa nthawi zina tikuzokhala ife tomwe kusokoneza zathu. Koma teni tipangene kuti mmene talandira taonetsera chikondi chikhale kuchokera pansi pa mtima ndithu kunothandizana nawo ntchito ya Mulungu ipite patsogolo. Chifukwa wopindula mu ntchitoyi ndi mwini wake Mulungu wakumwamba. Zikomo. Tathokoza kwambiri. Tsopano tathokoza faja mawu achilimbikitso. Panopa nominating committee ikutsalirabe kuti tikambirane kuti tiyenda bwanji. Komano mwina kapena kuti mudikilirebe muyeneka mukapume pang'ono koma ife tipitiriza kuti mawa uja ndi lero lomwe kuti lero dzuwa likatuluka apresidenti mwina ali kuti kodi mwina mukhozabe kuchita suggest khozokhala nthawi yanji kuti anthu asanabalalike kupita adzavotere executive committee sinasankhidwe yayi. Mafuna ningogwirizana ndi zimene amanena anachita suggest yes kuti tikumane 8:30 poti tichoka kale mochedwa ndi tikapumuleko tibwere 8:30. Zikomo kwambiri. Tipemphereka zinthu za uzimu izi. Zikomo kwambiri. Cholengeza chofunikira ngati zolengeza zina zonse. Nominating committee chifukwa chonena kuti nafenso tagwira ntchito tsiku lonse tikumana mawa 9 o'clock. Tikumana zuwa likatuluka mawa umene ukubwerawo 9 o'clock. Mawa umene ukubwerawo 9 o'clock umene tauyambawo koma nthawi ikakwana 9 koloko. Panopa tipita tikakapumula mmene sonkhano okuyamba 8:30 ikazakwana 9 o'clock nominating committee tizabwereranso kumene atiuze atsogoleri athu kumene tikakumane kuti no tikamalize ntchitoyo. Ndi cholinga chonena kuti tidakali mu sonkhano uno tizalengezesenso nominating committee yathuyo. Zikomo kwambiri chair. Ndiye tanthauzo lake lakuti chonde ndikupempheni musanyamuke kupita ku nyumba kufikira adzalengeze a president zakutseka kwa session. Ndiye kuti podzalengeza iwo tidzakhala kuti ife talengeza mayina a executive committee mwavota. Ndiye iwo adzaonano kutseka session a president aja basi. Ndiye tisafulumire kupita chifukwa mdzeneka kukhala ndi ntchito yakuti mudzavote.
zikomo kwambiri. Tikuti bwanji mpingo? Pamene tafika apa tiyamba tapumulira chifukwa tafika kale lero. Tiyamba tapumulira pa nthawi ino tikumananso 8:30. Ndikukhulupirira kuti tikamadza kumana tikhala kuti tasamba komanso tadya kale, ndiye tikamadza kumana 8:30 tidzakhala tikupitiriza zokambirana zathu pamene nominating committee idzakumana 9 o'clock kukamalizitsa ntchito yawo.